Tọn ẹte zin egbe ne ọ zọ unu ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ emwi ne ọ na kọ na ọ ka ẹre nọ. I wa miẹn ọghọghọ mẹ te ghọghọ. Emwi ọkpa ne ọ rre ọma gberra, ọ miẹn ẹghẹ ne Osanobua ya ru emwi ne ọmwa, ọ wa wọ ye khuẹrhẹ. Mẹ rre uwu ugbo nodẹ, mẹ hiọn, emwa yọ pia fian obẹlẹde, kiẹ, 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 ah, ẹ na gbo vbe. Odugbe iran rre evba ne iran na gie abẹlẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ vbe otọ, ọ giant sẹ otọ ne imẹ vbe ukhu. I na gbo vbe na gha ghi iran. De osun biẹka ne do a do ọghẹdẹ igbe vbe ulọ ẹga na. Mẹ ghi ghe ẹyan, ọkpa ghe Izebo, ọ wẹ yes, ọ wẹ that good, that good, ọ wẹ yeah, good, ọ i ta vberriọ nẹ. I na hẹn emwi ne iran ta, ẹ na i tu na. Avbe ni, iran wẹ iran nọ. I na wa nọ, I na wa rre wa rrie. Ena, wa gualọ otọ gbo mwẹ. Vbe uwa gualọ ẹre? I wẹ ne ikọndo nọ. Ẹ o! Iran na wẹ, I shouldn't go annoyed, I shouldn't go annoyed. Okpebọ iran gha zẹ. Wa miẹn iran. Iran ghi gbalọ, iran ye ọmọ ne ọ kẹ ẹvbo ebo rre. Vbene u ta na. Erriọ iran ya mose, wa ghẹ wu. Vbe iran gualọ vbe otọ a? Ẹnẹ do nẹ, ebo de vbe unu iran vbe na mẹ gbe owa. Mẹ na wa da gege yi. I na wẹ iran wa ru gha. Wa ya. Na wẹ ne ọ koda ọnii, I wa rhie nọ ni vbọ. Na wẹ ne ide nẹ ni kẹ gha lẹ. Ọ na wẹ, "Come down, come down, come down." Ẹmwẹ na i ye khuẹrhẹ. A rhe te na ta na, agege, I ye da yi papapa, ugbe fẹ. Wa na ma. Ọ na wẹ, ne iran gu ighẹ ọmwa ne ọ yan agbo na, iran te wẹ iran ya gualọ ẹre. MTN, ọ de yọ. MTN iran ọ de ye ugbima. MTN de ye otọ gbo, ọ ma guọghọ mwẹ ga nian. Ọ ma guọghọ mwẹ ọghẹdẹ. MTN na de yọ. Wẹ ne iran vbe ọlọ yẹn vba rre. Amadele Jesu. Emwi ne ọ si kọkọ gbe. Ẹ i te MTN de yọ na vbe ọlọ ga guọghọ emwi rhọkpa, ma de yan emwi okọ. Ọ gha de yọ vberriọ, eke ne a gha mu ẹn yi, a i do bu owa yọ, ọ de ye owa, ọ de ye oko owa, eke ne ọ khẹke ne a mu ẹn yi nọ, ọnii ọ de yọ. Ene wẹ, vbe a khian khian na rẹ na, ẹ na wẹ ọ ma, iran rhie igho gu mwẹ. Usun gu igho. Unu igho, vbene iran ya te nene igho, million, million. Ọ wa bun. Million, million, vbene iran ya te million, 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 iran wa ta ẹre. Ọnii rhie ma nian wẹ, ma khian gha mu ugbo vba. Ugbo ne u mu, uwẹ mu sẹ. Vbe a na miẹn wa rhie wẹ yin usẹ rre tobọ akhuakhuo egbe khian. Ọ na gu egbe ba. Ẹ ghi mu ugbo, igho na wa mu ni ma rhie na rhie vbe a wẹ te mama ye ugbo, mama ye ogo, ima wa rhie ighẹ ẹre. Igho ni wa bun. Kakabọ. I, gele. Ọni na gha nọ ka o. Ẹ ti khian ne iran. Ẹ ka wa si usun igho na nẹ. Uki gha gba, de uki uki ọni ya miẹn igho vba o, a i vbe tae. De uki eveva nọ o, uki eha nọ o, ukpọkpọkpa nọ o, ọmọ igho ne iran i vbe a rhie rre vbe uki uki, de ne a na wa ku ẹkugbe nọ, a biẹ gie ima. Ọnii nọ wẹ ima fe nẹ. Kakabọ, unu wẹ wẹn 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 o, ohọn na nian, igho dee, wẹ wan nu o. Unu wẹ wẹn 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 o. Wẹ itagbe, egbe kẹn, ọrẹnmwẹ, itagbe, itagbe. Igho dee. Na wẹ, egi họn eva họn. Sister, iyo ni gu wẹ guan. Rhunmwuda uyinmwẹ wẹ na, ẹ dẹ ma ye ye. Ah, ah. A gu emọ guan ẹbọ gbe. I, tọmọ ne ẹbọ khian ivbi egbe i. I wẹ ne I le emwa gu wẹ guan, rhunmwuda, de uwẹ mẹ ọghe emwi dan wẹ ru, ne imẹ vbe gu wẹ rhunmwuda ọdiọn wan vbe ohan mwẹ wan. Iya, vbe ọ khin na gu mwẹ guan? Sister, uwẹ na mwẹ ọtẹn ne okpia. Ọvbokhan ọtẹn uwẹ na wẹ ọtẹn uwẹ vbene uwẹ ya wẹ ọdafẹn uwẹ na, ẹko a gha rrie nuẹn. I, mudia o. Te ọdafẹn mwẹ vbe do mu uyinmwẹ ma wẹ nẹ a? Ye, ye. Iye, erha, aro ne u ghi ya ghe mwẹ vbe owa na, ẹo, na aro ne u ka ya ghe mwẹ. Uyinmwẹ wẹ wa fi werriẹ, ne wa ya mu uyinmwẹ. O, erriọ uyi a na do ya ni do mwẹ, heo. Ọghe uyinmwẹ ne ọ rrọọ ne uwẹ fi werriẹ, owẹ ne u zẹ vbe zẹ lele uwẹ. Ẹn. Rhunmwuda ọmọ obọ vbe ọmọ uwẹ, iran wẹ uwẹ ghẹ yan ọdafẹn uwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ ne ọdafẹn vbe na ma mwa. Sẹkẹ mwẹ. A gba wẹ nẹ. Sẹkẹ. Ẹ na ghi mu lẹ. Mudia o. Te uyinmwẹ ni yin. Ne u na ghẹ yan owa emwi ne ọ ma nua. Oghẹ. Okpia mu mwẹ mudia vbe odẹ. Ẹgbẹn eso, ọ rhie igho mẹ. Ọ vbe wẹ ne I mu irẹn dede. Oghẹ ni hia. Do ghẹ nọ. Oghẹ ni hia, ya gha rhie igho mẹ ni fiẹ fua. I wẹ ne I gu wẹ. Urhuẹ wan. Mẹ ni khẹ ne urhuẹ wan ne egbe. Ẹ o, ẹ ye wẹ ya mu ọdafẹn gbe otọ. Ho! Ọnii vbe ọ si ne mwẹ dian yi? Ẹvbo ọmwa, vbe a si yu ẹgbe yi. Ẹvbo ọmwa, vbe ya ru wẹ yi. Ne u na mu, u wa mu yẹn vbe kpa, u mu ye ọtẹn mwẹ ne kherhe, erha. Aro ne ọ ghi ya ghe mwẹ, ẹo, ẹ ghi ya aro ne ọ ma ghe mwẹ yeye. Omiẹn fo ma rre nẹ, ọnii ọ gbuẹ a. Vbe uwia miẹn ẹre, ẹvbo ọmwa vbe a si yu ẹgbe o, u fu mwẹ vbe. Ya vbe te vbe kherhe ma. Dọmọ ne uwa kpẹlẹ uwẹ na. Dọmọ ne uwa kpẹlẹ uwẹ na, ye ya wẹ ba viẹ viẹ na ne uwa ye na. Ẹ, u fu mwẹ vbe wa gbe vbe yi na. Dọmọ ne mobọ wa kpẹlẹ uwẹ na. Dọmọ ne mobọ wa kpẹlẹ uwẹ. Ọ wẹ ya wẹ. Dọmọ ne ọ kpẹlẹ uwẹ. Ọ wa kpẹlẹ. A te vbe kherhe ma wẹ. Efo vbe a si yu ẹgbe. Ọnii nọ, lahọ na, lahọ. Lahọ. Ẹvbo ọmwa ye lahọ wẹ mẹ, ẹvbo ọmwa. Ẹvbo ọmwa mọ si yu ẹgbe a. A vbe te ma wẹ ne uwẹ ta. Ẹvbo ọmwa, okpia mẹ te vbe help wẹ vbe rhie igho ne ọvbokhan, a ne ọ vbe mu ọvbokhan dede rhie emwi da, rhie emwi da, ẹvbo ọmwa. Osa afiangbe kpia ni. Ẹo. Lahọ, Ije, brother. Ẹvbo wẹ ta na. Igho ya nẹ. A vbe te ma wẹ, emwi kherhe ne wa vbe tama wẹ, baba na, wẹ do ta na nẹ. Ẹzẹ yọ tọn na. Kọ ni sẹ la. Ẹ, obọ wẹ ni a dẹgbe dekan mwẹ. Obọ wẹ ni a dẹgbe dekan mwẹ. U bi da ni, a salo ya o. I salo bi ya o, ma. Dẹgbe gie obọ wẹ ni dekan mwẹ. Ẹ o. Hai! Oh! Saki, mo beg you, Sinana. Mo beg you, Sinana. Emwi fẹfẹ na rhirhi tama wẹ, emwi fẹfẹ. Iran lele nuẹn. Ọ ma lele rhọkpa mẹ. Uyinmwẹ dan na ni yi ma wa vbe yin. Ne ọ sẹ ọmọ na gu owẹ ọdọ, ọ wẹ wa vbe copy. Unu copy gbuẹ. Vbe iran rhunmwuda wẹ, ne u na wa lele vbe na. U ma bẹ emwi ne u si na, eh? U ma bẹ emwi ne u si na. Sira wa, ena wa gbe ubi ima, ọ na sirri uwẹ. Eni kherhe ni wa tama wa ba. Ọ nọ vbe do tama ẹ. Eh? A te ma wẹ ne u mi nẹ. Emi ọ fẹ ta. Wọn to wi ya gbọ bi nọ gbe mẹ baba ẹ. Dẹrù dẹrù na ọ tian ne kherhe. Unu wẹ wẹ a mu mẹ. Eni kherhe ni wa tama wa. Nọ vbe do tama ẹ. Ọ ji ẹ copy copy gbo ohun. Zua. Eni kherhe ni wa tama wa. Mọ ti wa. Isaac kpẹre biẹbiẹ do adẹghodẹ. Osanobua ghi vbe ghẹ nẹ, ọ na rhie ukpa, ọ na rhie ẹdagbọn ima. Ọ na wẹ ne ẹro ne ọ ma vbe ro emu ima. Ẹ na wẹ ọ ma. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuọ biẹ ọmọ, ọ na die ọmwa ne ọ wẹ, ọ na wẹ a miẹn ọmwa ne ọ vbe Iyobọ. Iro ni wẹ Iyobọ ye ẹdagbọn uwa. Ne a miẹn wẹ wa vbe a la wẹ ọdọ vbe akhuẹ, okpia vbe a ghe uwa gidi. Ẹ na wẹ, igho ne ọ dee na, million million na. Ne a te vbe na khian iruẹ, rhunmwuda ọ gha ma ne ukpẹ, ọ i ma ne kiọkiọkiọ. Iwinna ne uwa ru vbe agbọn o, ne uwa ya rri evbare khian o, school uwa ru ne uwa yo o, ẹki uwa ru ne uwa do o, ẹ na wẹ ne I tie uwa ni vbe mwẹ, igho na wa rre, a wa rhie lele da deke, ẹ i tie uwa iba. Wẹ ovbi imẹ ne ọ diọn ghẹ vbene a ye, wa ru ne u vbe agbọn, vbene igho kere. Baba, dọghọ ni vba nọ. Wa miẹn ima eha na nọ, gie ọmọ mwẹ rhie ima rhọkpa. A ma wẹ tie mama emwi ne ima, ne ọ di ima vbe egbe ima ya ru. Baba, vbene igho na wa dee na, wa rhie esi ọre ima, wa rhie ne ima, ma tobọ ima ru emwi ne ọ di ima vbe orhiọn. Ẹ i wẹ do a ne ima wẹ de ima yọ na dee, ọmọ ma ye hia. Vbene a ye, ẹdẹkẹ ra guan, wa rhie okpẹ unu. Emwi da mẹ i ta na. Baba, mẹ nọ wẹ, wẹ size Ebreza. Ija. Ije. Ebreza. Vbene a ye. Igho ne imẹ wẹ imẹ khian rhie ne uwa, ọghe na ya de Ebreza nọ a. Ẹmwẹ ne uwa ya mu sẹ vbe agbọn, vbe uwa gha la wẹ ọdọ, wa mu ma obọ, okpia ni vbe a ghe uwa gidi. Ẹ i mẹ tama uwa, emwi ne uwa gha ru vbe agbọn. Ọghe Ebreza mẹ kha ya. Baba, mẹ ghi ọmọmọ, zẹ vbene ọtẹn ima ni ọdiọn hae, eh? Vbene ọ hae, erha ima ya ruẹ. Erriọ nọ. Ẹhẹn. Wẹ hama baba, ẹ igho na wa rre, eh? Baba, wẹ rhie 30%. Mẹ rhie 30%. Erriọ nọ. Wẹ rhie 20. Erriọ nọ. Wẹ rhie 20. Erriọ nọ. Iye mwẹ ne ọ rre ọgua uwẹ vbe gha ẹvbo ọgua. Confirm. Ọvbokhan nọ na. Ọni wa gba yọ vberriọ. Ẹ o baba, u ma unu rhie igho na ni ma ye ye. De te unu rhie ne ima, u ghẹ do tie meeting. Iya, igho a wa rre, u wa mu ne ima. Ẹhẹn, wẹ emwi ne uwa yọ na ru, wẹ emwi ne uwa yọ na ru. Erriọ nọ na. Ẹ wo hin gha tama wa do tama iran ne uwa winna. Ivbi Ẹdo ya ẹkpita wẹ, emwa ne ọ ma kha fia ne uke, a ya rhie ẹre iwu ikpokpa nẹ. Ne obọ ẹghẹ sọe. Obọ ẹghẹ sọe. Ah ah. Esi sa ọvbokhan ni kpọ gie eva nọ. Ọwa na. Wẹ, ọ wẹ ne ọ rrọọ, vbene a ye. Egbe ne u mu vbe owa na, nana miẹn wa mu iyore vbe owa na, wa mwẹ ọkpa ne u ya zagha wa. U mwẹ ẹwaẹn o. Vbene a ye, u mwẹ ẹwaẹn o. Mwẹ ẹwaẹn. Ẹ ọ gu uwa eva ne ọ rrọọ a ghi kha. Wa da, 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 wa mu wọn. Emwi na ya ta nẹ, wa ta nẹ. Ẹre wa i wẹ na nian. Wẹ rhie 30%. Mẹ rhie 30% mẹ nọ yan igho. Etuẹn rhie 20%. Iyuẹ werriegbe vbe do deba mẹ vbe uwu 30% ni. I bẹghe ẹre wẹ egbe ne u mu, egbe ne u khọrọ mu ẹre nọ. Emwi na ye, guẹ vbe owa na. Vbene na miẹn wẹ, a mu iyore vbe owa na nian. Wo kue ne u yo ni di nodẹ. Iya. U kue. Mẹ ne ọ ji wa imẹ wẹ emwi dan. Ọ ma. Vbe I ta na nian? Vbe I ta na nian bọ? Mẹ wẹ a vbe gbe vbe emwi igho na. A zẹ ne ẹmwẹ la, a zẹ ne ẹmwẹ la. Ọ ghe vbene a yọ mọsi la sẹ gogo. Ọ i hu vbe oguogua uwu ẹbu. Ẹ i ma ya guan, a i na miẹn ghe eni vbene a yọ, kẹ, erha vbe gha ta vbe uwẹ. Vbene a ye wẹ i lo ẹwaẹn ne egbe uwẹ. Ye ulu kiẹ, ye ulu kiẹ. Ne ọ deba owa ya, de deba ogbo kan na, wẹ deba owa, emwi ne ọ ru, ẹdẹ yọ, uwẹ tita mẹ. Bia ya ta ẹmwata, wẹ wi ta ẹmwata. Baba, wo khan wẹ ne ukpogiẹ eva nọ. Igho, u igho ni mẹ ma. Wo khan wẹ ne ukpogiẹ eva nọ. Follow, follow, sister, follow. Wo khan wẹ ne ọtẹn ima nọ diọn. Ọtẹn nẹ, ọtẹn nẹ, baba, ma ghi ọmọmọ. Ye ni igho ni ma, mẹ ni ma ya wu. Wa yin yin vbe fọto lele, fọto kpa wa ko da ni. E ya wa yọyọ lele. Iwuwa. Ọsije ne ọ biẹ ko vbene yo sẹ vbe ọ ghi ya wu. Vbe gbugbẹ, gbugbẹ, owa na ma. Esu gbegbe, ne ọ gba gbegbe. Otọ na vbe ya mama. Ọ vbe gbegbe. Ogbegbi, Ogbegbi, Ogbegbi. Angel. Ogbemudia na, ah, ah. Me just dey run dey follow you dey come since. Me kete we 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 we. You no dey hear me? How far? Ike wa hu me dey sin here. A voice ni me ya call we na me I save eh. You go here na. Oh yeah na. Ije ala wo wo ni sẹ nu fẹ ko ta. Ọkpẹ ni ke lele wẹ sin, mẹ wa rẹ wo wa yi wa sight we na we see this girl. Just come out, just shake me out, you know. Ah, this girl, I was just, ah. And I want to lele wẹ, Ogbegbi, Ogbegbi, ma, no, I need to cook my voice now. Ogbegbi, I need to move Odoge. How far? Oh yeah, no. Oh yes, sir. Okay, let me introduce myself for you, my MC Obiogbe. Ah, MC Obiogbe. No more go you tota, yes. Ah, MC ni, no ta wa von. Everybody know me now. Okay. Everybody know me for everywhere. Eh, na, me na know na. Pakoyo. Ije ẹmwẹ na, je wẹ ma ẹmwẹ. Ẹhẹn. Ẹ wa gbe wa ẹmwẹ. Anymore, I'm Mwemosa. Eh, I'm Mwemosa. You will not argue with me. Iro wo do so ko pa na Hawaii dictionary. Yeah. Hawaii dictionary. As you see this my hand there, na Igbo cousin. I dey smoke Igbo with my armpit. Ẹmwata. Ne gele vbe wẹ emwi ikpia ni si Morocco. Eh. Ini a ghi yan emwi. Everywhere good now, everywhere good now. Everywhere good. Hawaii dictionary. Eh. Everywhere good now. Everywhere good. Okay. Okay. Everywhere good now. Hawaii dictionary. Everywhere good. You sabi? You sabi? Yes, they will with me. They go in now. So they drop the smoke. Oh, na me dem dey play me. Wey dey smoke igbo with armpit. Eh? I go down. Erha vbe na ye. Erriọ dee. Mẹ ne ọ re nini ma kọn vbe na ye erriọ dee. Wẹ emwi ya kha. U na emwi igho na gha ovbi ogue. Ẹ o gberra ẹkpo ruẹ, u ẹko vbe dọ vbene ẹkpo ruẹ sẹ. U gha wẹ ne u ya ru vbene emwa ne ọ mwẹ igho ye, ne u ye egbe ta iran. U de gberra otọ, ọnii ọre vbe na ye erriọ dee. Erha vbe na ye. U miẹn meeting ne u tie vbe ikpẹdẹ ra ne ọ gbe ra? Ọghe ne ẹdia na na. Ọghe ne ẹdia na na. Uyinmwẹ ne erha na ye ghe ovbi uẹ yin vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ọ ma ye mwẹ fua. Erha na ye, rhunmwuda ne ọ na wa miẹn igho nọ, ọ ghi na ro ne ọ do gha ru gberra ẹgbẹ ima rẹn. Wẹ ghi ru na? Wẹ ma miẹn uyinmwẹ ne ọ yin vbe ẹdẹ. Erha na ye a ghi ru na, ovbi ẹre mẹ i vbe emwi. Emwi ọkpa ne ọ rre agbọn na ma gberra, u gha ru sẹ. Ẹ i miẹn evbare ne ma vbe unu ọmwa. Wọn nọ nian, a na gha ru sẹ. Ọ mwẹ vbene u ru ọmwa vbe a gha guan, ọ mwẹ vbene u ru ọmwa ye. Igho gha ghi rre nẹ, ọ i sẹ ọvbọ obọ, ma i sẹ ọvbọ obọ, ọ mwẹ vbene ọ ya da degbe, ọnii vbe na ye ne I khama ruẹ. Wa do ghẹ ẹmwẹ ne ọ ta vbe ẹdẹrriọ, ọ ma ta ẹmwẹ dan. Ugbẹn eso vbe na ye ne uwẹ kha na nian, emwi ne ọ ta vbe ẹdẹrriọ ni nian, ẹ i vbe rrọọ orhiọn. Emwi ne ọ rre evba, wẹ si a re, levba sẹ evba, ye ovbi ọmọ ọdiọn vbe owa na. Ọna nian. Ẹ o, dọghe ọmọ ọdiọn, wẹ ma rẹn wẹ ọmọ ọdiọn, otikun nọ. Ọ zin egbe kemwikemwi ne ọ rhirhi miẹn vbe owa. Ẹ o. Ọ zin egbe. Ugbẹn eso ọdiọn na guan, iran vbe do yi ẹre ke tu iran nọ ke otọ. Iran ya khin takhuẹn. Ẹ o, a ma dẹdẹ fi ekpa, a rhie egbe iwe. Igho ma rre ni, a khian gha igho, ọ na ghi zaro, ọ na zaro. Evba a na khama wẹ, wa ru eni fi otọ dọ. Ẹ su obọ. Sokpan, ne dia dee na, wẹ miẹn vbe ọ ye zaro a. De egbe uyinmwẹ ni, ẹ vbe na ye a yin. Igho ni, I ma sẹ ọghọ miẹn vbe ọ yeye. Ọ do miẹn wẹ, ọ ghi a do fi eni fi otọ dọn. Ne igho rre nẹ, usẹ gha rrọọ, a miẹn evbare ne ma vbe unu ọmwa. Igho a i rre nẹ, vbene iran ni ya ta ẹdẹrriọ na, ya gualọ imọto kpa dẹ. Imọto ni na tie 504 ni, wa dọ ni na, wa miẹn nẹ dẹ ni. Ọ yẹ vbu. A ye dia vbe 504, 404 ne dia. 504. E 504 ni nẹ dẹ ni. Gẹe, u ke wa tie, ọ wẹ ghan. Ọni rhie ma wẹ wẹ. Nene igho a dobọ vbe rre, vbene uwa ya lu ọwẹ khian o, wa kọn gbe wọn. Wa kọn gbe. Imọto na ghi dẹ na nian. Ọ nọ mwẹ vbene I wẹ ya dẹ imọto, but wẹ de, da wẹ ne u khian dẹ khama wẹ. Ọ ma na mwẹ. Da wẹ ne u khian dẹ imọto. GSK. Ọmọ ọkpa na tie GSK, ne ovbi Osa khukhua ọmwa mu rre vbe ẹdẹrriọ, GSK. GSK. Ọni vbe rrọọ. Toyota Highlander. I ke tie ọni fian mwẹ. O, Toyota Highlander. Toyota. Ma jẹ, ma jẹ school nọ si na. Toyota Highlander ni. Awọ ni. Vbene ọ ya ha. Ọna nu owa. Vbene u ta na. Igho a ye vbe kẹre, ya dẹ ne igho ye vbe kẹre. Toyota Highlander ni. Wa wa fiẹ khian. Ọ mẹ te wa ha ukpa. Ọ wa na nu owa. Ọ wa na nu owa. Ọ wa na nu owa. Ọni Highlander, ọni ọ ha ẹvbo. A ye vbe do igho rre na wa ya do. I ma ya miẹn igho rre nọ ke. Vbene u ta na. Wẹ rhie a ye wẹ a rhie igho ni mẹ, mẹ a ye de 504 ni. Ọni a wa ye dẹ o. Ọ ma. No gie evba vbọ. Iran wẹ iran mu nene emwi iran na boyfriend nẹ. Ni do rhie hard set ni ma. Handset. Handset. A wa rhie line yọ. Handset. Wa wa rọ wẹ MTN, the best connection. Anywhere you go, the best connection. Anywhere you go. Anywhere you go. Ọ, you know, hello, moto. Iran wẹ itọ ni nẹ, ọ gha gun gun, ọ gha gun gun nẹ ni, ọ na gun gun, gun gun. Vbene a van ukhu van. Wẹ wa zin gbe. Miẹn wẹ hello vbe odọ, uhunmwu na wẹ imẹ tie hello, wẹ tie hello. Wẹ ma na tie hello, ọ rhie, ọ wa kolo ẹvbo egbe yo. I, ya wọ na o. Ẹvbo egbe yo, a ka tie hello nẹ. Wa rhie ẹre o, a wa na gua. Iran rhia na wa o. Okay. Miẹn du sẹn rhie ba dẹ yi. Ọ fu egbe. Obọ mwẹ ne I mu si. La vbe 2000 naira na ne u ya rhie ẹtin, ne u ya lẹ uwọnmwẹ ye owa. Eni igho ni khin? 2000. Eh? 2000. 2000, ghe vbene u ya ta ẹ, 2000, 2000, eh? U ke wu unu vbene a họn bọlọ ne rhie okororo, 2000 ne ekhue mu, 2000 naira a ya zẹ kia. Ọ na sẹ mwẹ ya de conscience fo nia, eh? Eh? A ma wẹ te a lu uwọnmwẹ. Lahọ nian. Lahọ wẹ odọ, I zẹdẹ sẹtin talọ. Wẹ manage ọna lahọ. Lahọ nian. Ti miẹn 2000 naira ni ya rhie ẹki. Manage ẹ nian, lahọ. Okpia ebuebu. Lahọ wo nian, lahọ, lahọ, manage ẹ, lahọ. Ẹ tu la sẹ yọ ma o, ẹ tu la sẹ yọ ma o, rhunmwuda ọ khẹ emwi da mwẹ ọ lọghọ. Ọmwa ne ọ ghi vbe gberra nian, iran vbe do kha wẹ, mẹ ọ ghi vbe mu wẹ fi diguẹ. A tu khian vbe ya talọ mwẹ, mwẹ ma diọn wẹ. Eh? Ne u ka vbe do vbe ẹdẹrriọ vbo? Ẹ to kpia miẹn mwẹ vbe odẹ, ọ mu mwẹ dede, ọ wẹ ne I su yan obọ, ọ na rhie igho mẹ, u khian wẹ uwa ya ni yẹn mwẹ ma diọn wẹ. Ẹ gele ẹmwẹ wẹ. Ah, ah, a vbe ma khọkhọ vbe a gha ta yan nian. Ghẹ ghi rhunmwuda ne u zẹ lele mwẹ, ọ wẹ, ọ kẹkẹ ne I ra rọ mwẹ. I ra rọ mwẹ okpia ne ọ mwẹ igho. Ọni sẹ nian. Ẹghẹ mẹ ya yọghọ ọdiọn wẹ, I ma yọghọ ọdiọn wẹ na. N na wo, I ma tie wẹ zẹ ọghọ ọdiọn wẹ. I ma tie mwẹ zẹ ọbe. Ghẹ emwi ne ọ sunu ẹ, ya ye ugbo mwẹ. Ọ mwẹ kene I khuan fila vba, ọ na gbe, ya khian nẹ, ya rhie igho ya fẹfẹ ne wa khian rhie ya mu. I de emwi ne ọ kpa uwẹ. Ẹn, wa rhie nene igho ya. All of them. Ọ ma rhie rre ne I ka dọ na yi nẹ. Wẹ ọ ghi rẹn, ya wa sẹ ẹki, I wa ya dekusu, I wa rhie vbene ọ ya họn mwẹ. I dekusu, I dọ ẹre vbe ẹki. Wọ rẹn, emwi ne u khian ye vbe ọ zẹkpẹ wọ rẹn. Lahọ nian, ni sẹ nian. U ghi kpaegbe na, nian nu la owa, la owa ya ọkpọnmwẹ ne ọ rre uwu owa ni. Abi. Ke dross mwẹ ke ya ototọ uwa kakabọ zọe. Abi. Te u wu kpa, emwi ọ gbuẹ yi diguẹ a, u kpaegbe nian nu la owa, ima na vbe yan ghe nene igho fo nẹ nian, ima na vbe yan ghe yu ọru nẹ nian, u wu kpa. Avbe dross mwẹ vbe deba evba, ya rọ fan do ya mẹ. Baba. Ee, Ẹdiguẹ, Imade, Ẹdiguẹ vbọ khin? U miẹn aro wẹ gbu mẹ ẹvbo. Tama baba ni mo ji ma. Baba. Ee, mẹ rẹn wẹ a wa ladian vberriọ, uwẹ na ye vberriọ, irẹn wo gbẹn sẹ ọta na ta ye otọ. Ẹ i khian nọ, sokpan ya vbe unu ye unu ẹtọ na nian, wa gha ẹe. Baba, igho ne ima nọ ruẹ vbe ẹdọrọ ne ima do rrie, ghe ọtẹn mwẹ ọ do yi nẹ, gu gba ruẹ wa fian unu nọ, mẹ ma he do yi, egbe mwẹ ya, ọ i si rran, igho mẹ o. Erha iwinna rẹ mu wẹ, otọ wẹ. Ọmọ ya hẹ ẹbo wẹ. Baba, u khama ẹn. Ẹ ma do rrie ghe, I ma de fix eyelash nẹ, mẹ ma he fix. Ọghọ ọdẹghe. Wa je. Do a gu mwẹ guẹ ni avbe rrie. Ẹ gu wẹ guẹ ni. Baba, rhie nene igho ni ma nẹ a. Mẹ, u ma ne tie ẹbọ na, u ghi zin. Ẹ, emwi ne ọ sikẹ ọmwa ya make example. De ne I na jealousy ba mwẹ lẹ. Ẹ, nọ na rọ wa unu, u kpa vbọ lọ wẹ kua, ọ si ọ si. Mẹ wa rẹn, uwẹ ne unu ba ye unu ta wẹ, unu ẹn ne ọ rhie khuekhue na sa. Mẹ rẹn wẹ ne igho, ọ mu wẹ rre, ọ wẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ne ọ rrọọ, diguẹ, ọ gha si obọ vbọ. Erhunmwu ne imẹ khian na ne uwẹ, ma gberra, arria na na nian. Ọ wa tọ sẹ, u tọ, tọ, u tọ sẹ, emwa hia fẹfẹ vbe ne ọ kpe rre uhunmwu agbọn na. Vbene u ya tọ, erriọ uwa ya fe. Wa wa de vbe arria vbe. Ẹlẹdo rre. Eho, wẹ a khian wa rre vbe arria vbe, ogie gberra ọnii cha ghe odaro kherhe. Baba, ẹ o, I love Igbo rre o. I love Igbo rre o. Uwẹ. Ma vbe ivbi Igbo iran like igho gbe. Ovbi Igbo, vbene uwẹ ya mu si ni o ba mwẹ igho, ke vbene u ya sukua o ba mwẹ igho, ovbi Igbo khẹke ne uwẹ te la. Ẹ nọ, baba. Sokpan ọ gha rria na la nẹ. Okay, ọnii rhie ma ya love Igbo rre, ya do a tie mwẹ Anene. Anene, ẹ o, Anene o. Chinedu. Chigozie. Chigozie. Ẹ o, Anene. Kechi. Unu, Kelechi. Wẹ ma ya ka otẹgbu. Kelechi, ọmọ emwi ne kokoko, emwi ne ọ ma like emwi ọkpa, emwi kokoko. Ba, wẹ vbo, baba yan vbe rrie agbọn rria vbe ọ gha vbe Calabar. Ẹ o, Calabar, Calabar, kwẹkẹ, kwẹkẹ. Nke mbọm. Atọghẹ, wẹ a dia rria vbe. Ovbi Calabar. Ovbi Calabar. Etẹn sọn lare, esan fọfọ vbe. Baba, I love Sunday, baba. Ẹvbo ebo a lare, ẹvbo ebo khian lare. Ẹvbo ebo, ebo no expire. Ẹvbo ebo, enọ rẹ ma gberra, u le san ru lu ro mi rre. Iran wa fọfọ vbe. Baba, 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 ni sẹ yo gie rrie wa lare igho ni ma kọ. Mẹ te vbene I wẹ yo gie guẹ, mẹ ghẹ. Mẹ otiti nọ, irẹn vbene u ye vbe gbe igho. Enọ rẹ ma ba. Irẹn, wẹ ghẹ zẹdẹ wẹ ya gha. Baba rhie ne ima. Irẹn, uwẹ nọ, Ẹdiguẹ. Ẹmwẹ ne ọ de kan mwẹ igho. Dọfo. Ah, ah. Baba, ọghe vbe na ye vbo? Ọghe vbe na ye. 1000 wa wẹ ne rhie ne uwa. Ọghe ti ma nọ diọn. Wa ghi sẹ ọghe vbe na ye a. Iya, ọ ti ma nọ diọn nọ. Ah, ah. Baba, u rhie igho ni ima, u rhie ne ọ ti ma nọ diọn. Ima ya vbe peace of mind yẹ. Ọlọghọ. Ọma, ere, ere. Ọ rre rhie ọghẹ nẹ. Ẹ o, rere. Baba, deghẹ ọ nọ wa miẹn, ma ghi rhie. Miẹn. Diguẹ, wẹ vbe igho. Wẹ vbe igho. Baba, rere, ọgbọ ẹ wa si. Wa rrie owa. Baba, ni baba. Mẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua jọ wẹ. E lucky ne imẹ vbe mwẹ wẹ, ikpikpia vbe nọ, wa kpa ikpikpia. Owa nọ, ọ gbe ne uwa khian yọ. Mẹ miẹn otọ uhunmwu sa mẹ yi. Brother, avbe uyinmwẹ ne ọ ma gba ne ọtẹn mwẹ vbe ọvbokhan yin na. Ena do kpẹ ma, wẹ na wa viọ obọ gua uwa ghẹ ẹre. A, ẹbo yẹn lo ne uwẹ. Ọvbokhan ẹre khin, u ma vbe ne odẹ rre ẹre. Uwẹ ọtuẹn ni ru ẹmwẹ kakabọ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ya ru mwẹ re, I ya la ekhue. Brother, wẹ na huan wẹ vbe ọmwa yi. Rẹn ma wẹ mu wẹ, wẹ a wẹ vbe ọmwa ne ọ ma wẹ mu wẹ. Ẹ ma vberriọ, vbene a na miẹn uyinmwẹ ne ọ ma gba ni, wẹ rhie u mẹ kpẹbọ u mẹ wọ, mẹ ne ọ tiẹn rre wẹ yeke. Ẹ o, ẹgbẹ ima mẹ a fiọ mwẹ ni. Wẹ a fiọ mwẹ ni. Ẹ o, okhuo na wa lu wẹ vberriọ na. Ẹ o. Ọ na lu wẹ vbene I ta khun. Gee! Vbọ ghe nọ ghe? Ẹ, Osaikẹmwẹ. Vbọ khin? Ẹvbo ọmwa ro na mẹ rrọọ yi. Ẹvbo ọmwa. Erriọ uwẹ khian wa ru imẹ. Hẹn, ọ kpe ne I ke wa suspect uwa, sokpan ọkpa nọ, I na wẹ ne I ka ya ọmọ eva ya bẹghe nẹ. Wẹ ne ọ sa ẹkẹmwẹ ne ọ rrọọ, do gu mwẹ rhie vbe wa kpe suru abọ. Sa ẹkẹmwẹ vbe a wẹ. Sa ẹkẹmwẹ vbe a wẹ, ne u na gie ku ọwọ dọ sọmọ tọ vbe a wẹ, sa ẹkẹmwẹ. Iza, oko mwẹ. Ẹvbo ọmwa, erriọ uye a. Vbene ọtẹn mwẹ wa kherhe sẹ na, ọmwọmwọ ọghẹ, ẹ wẹ ghi lalọ. Eh? Osanobua mwẹ la, wẹ mẹ vbe miẹn amẹ ti o. Wẹ ne ọtẹn mwẹ ne kherhe. Bẹghe wẹ ya kẹkẹ rre. Wa ye obọ eva ya gbalọ ne uwẹ ne ọ ma ma ni. Iye guan ye rhie obọ yọ ekua wẹ. Iye guan ye rhie obọ yọ ekua wẹ. Herọ ikẹ ne ọ vivi ekua ẹmwẹ obọ. Ọ ye rhie obọ ye evba. Ọ ye rhie obọ ye evba. Uwẹ a wu na. Emwi ne ọ de vbe uwẹ ne mẹ. Ọ gu wẹ vbọ. Bẹghe wẹ ya kẹkẹ rre. Ẹghẹ ne imẹ ya rre. Ọ kpẹ ne I ke wa suspect uwa eva, sokpan ọkpa nọ, I na wẹ na, ne I do ya ọmwẹ ya bẹghe, iyoko wa mẹ la rre. Iyoko wa la rre, I na wẹ ne I do ba mu uwa vbe emwa na. Uwẹ ọ vbene uwẹ ru yo rre, erriọ ọdafẹn wẹ vbe ye. Ne u na vbe ba miẹn ọnọ ma ma. Uwẹ ọ mẹ ẹghẹ ni, mẹ do lele ọtẹn mwẹ sinmwi ọdọ. Ọnise, ọnise, Osanobua gua mwẹ. Ọ gu wẹ ne ọ wa rrọọ, ẹvbo ọmwa, ẹvbo ọmwa, ọ gu wẹ ne ọ wa rrọọ. Ẹna, ẹna, ẹ u ghi miẹn mwẹ vbe owa wẹ sẹ. Sẹlẹ koda. Ya rre vbe ikpa suẹ. Wẹ ne u sẹ ẹvbo ọmwa. Nu la jẹ ne u ma rre. Wẹ sẹ mwẹ o, wẹ sẹ mwẹ o. Brother, si ẹre, si ẹre. Gbẹrẹ je mẹ wẹ ya rhulẹ. Mẹ wẹ ya rhulẹ. Vbene a ye, vbene a ye, ọ wẹ eke na re ni ghe, ẹ ni te la ghe, sokpan ọ wẹ na ni a fi werriẹ ọrọre nẹ. Vbene a ye dede vbe de a te de, ọ wẹ ne odegbe na vbene u ye nẹ. Ẹ ma wẹ ne owa na, ọ gbe rhie alẹ rhie alẹ. Baba, baba, ẹdẹ ne a rhie ọghe erha hin owẹ na, if I take you for this house, I wa take you. U take me, u take me, wa take me. I take you, rhunmwuda u ru asọn owẹ na, ẹ ma. Ẹghẹghẹ baba, wa unu disturb owẹ na, wẹ na ta, vbene uwẹ mwẹ right, wẹ rhie mẹ mwẹ right. Mọ ẹ apparent to your property. Mọ ẹ next of kin sọ uwẹ, wẹ be mu kpia. Ẹhẹn, mọ diọ, mọ wẹ nọ diọ. Vbene uwẹ zẹ rhie mẹ a zẹ owẹ, wẹ mu kpia. Okay, a na ẹtin ne ugbẹn mwẹ. Wẹ mẹ ma biẹ mu kpia. Uwẹ, ọ ghi apparent. Ebo ne u na ghe apparent. Emwi na ya kha. Apa ne ọ rre ọmọ na ne ọ yan wa, ọ ne ọ mẹ. Erha sia u khin vbe owa na, ọmọdọ nọ ba u yere owa mwa. Agbọn na ma ọmọ na ọmọdọ nọ, wa la owa mwa. Wẹ, ma wẹ ma vbe egbe. Ne imẹ ghọghọ yi vbọ nian wẹ, emwa ne ọ ye uwẹ ke, iran rre owa. Iran rre owa, owa na wẹ la ọre na, a i tile. Owa te na na. Ne ima wẹ rhie izẹ gu otọ na dunu na vbe nọ. Ọre na, owa fa buko na, owa na. Baba, wẹ fi ẹkhu na na. Wẹ ma fili gbe yọ owa na. Ikú ẹkhu no fili gbe yọ. Mẹ gele fili gbe yọ. Fili gbe yọ. Ọma. Fili gbe yọ. Baba, u fi ẹkhu na. Bẹrẹ je. Ya ni mo fili. Baba, je wẹ a bi, wẹ mo bi, a mẹ ye khuo. Wẹ la wa na. Bi a na. Ẹmwẹ ne ọ ju wẹ kẹrẹ ọba. Ọni sẹ wa ghẹ viẹ, ne ọ dia de wa ma rri evbare. Wa do a rri evbare, wa kọ. Iye, iye, ma rri evbare. Vbene a ye ma na rre ne ma rri evbare, tama baba ne ọ te vbene a ye rre, ma ke rri evbare. Ọ ma na la wa nẹ ne ma rri evbare, ọ rre mẹ koko rri evbare. Osanobua mwẹ. Ọni sẹ, wa do ya rri evbare, wa la wowo. Iye, zẹ ni ẹ, wa mi gbe imọ, mẹ rri evbare, mẹ rri evbare. Sister ma na rri owa ne mẹ re. Diguẹ. Osunu. Baba. Made. Baba. Dugie nọ tinu wa. Egbe wọ mwẹ rre vbene a ye. Ne ọ dia de ibiẹka na ma rri evbare, iran wẹ vbene a ye ma na rre ne iran rri evbare. Vbe owa na? Iran ma rri evbare, iran wẹ vbene a ye ma na rre ne iran rri evbare. Ẹmwẹ wẹ guan vbe unu na. Ne ọ dia de ivbi mẹ ma rri evbare, wẹ ma khama mwẹ vbe owa na. Wa yọ mwẹ gbele iran wa. Uwẹ ọnẹ ku iran tukuba. Ne ọ dia de, ẹ, unu wẹ gha de nian. Ẹ yan mu uyi na. Wẹ vbo, Imade. Diguẹ. Baba. Wa ma rri evbare ne ọ dia de. Vbọ sunu sẹ vberriọ? Baba, vbene a ye ma na rre ne ma rri evbare. Vbene a ye ma na rre ne wa rri evbare. Wa gha rre owa na, vbene a ye ọ gha ziba, wa gu ẹre gui o. Sokpan a gha ghi kpe ma khuẹ, wa do rhie akhi nẹ, vbe uwa rri evbare, ọ na ma nian. Ọ ma, ivbi mwẹ wa khin mwẹ ne ọ wu vbọ. Wa do ya rri evbare, wa gha ghi rri evbare nẹ, Wa do ya gualọ ẹtin rre ne ọ do rhie ọghẹe. Baba, ẹ o, ma rri evbare. Ma ho ne vbene a ye rre emwa na ma ke rri evbare, ma hia khian koko rri evbare. Ọni sẹ. Ọmọ ne ọ ma rri evbare, ọ vbe ku obọ ye eve. Ẹko epalu wẹ. Dọghe ne uwa ya viẹ nọ, uwa ya nọ, amwẹ ya do ya gbe uwa nẹ, ke uwa do tukuba. Wa do ya gualọ ẹtin rre. Baba na, ne uwa miẹn na do rri evbare. Wa do ya gualọ ẹtin rre. Wa rẹn eke ne ọ ye? Ẹ o ye, mama, eke ne ọ ye. Wa do ya gualọ ẹtin rre, ne uwa miẹn na do rri evbare baba na. Ọ ma sẹ, ọkpọkpọ nọ, ma gualọ. Eke ne ọ ye, ma gualọ. Ma gualọ lele ẹmwẹ na. Ọma, ghe, ma miẹn ne ibiẹka na ye vbe owa na na. Ne uwa na wa gu ọkpa guan. Eva ni ke gha rhie ẹkhin ne ọkpa ne u gu guan. Ẹ ma vberriọ, ne iran na wẹ ẹmwẹ egbe iran ni, ma like ẹre. Ya ghi ye Osato vbe uwu ẹvbo odọ, ivbi ẹre iran ya kọn rhie egbe vbe ekita ne ọ biẹ ọkpa. Ọni wẹ miẹn. Kpokpo vbe ẹgiẹn ọnrẹn, ẹ ya rhie evba ota, ẹ ya rhie evba owiẹ. Ọma o. Ọma, Osanobua ne ọ gie iran mu sẹ vbene iran ru. Rhie evba mẹ ghẹ, ẹko na. Ọfiọn wẹ ne sẹ ya mwẹ lọ ovbi evba na die owa. Iye vbe na ye. Ọ wu tu mwẹ gha isa khọkhabọ, ena ghi guẹ tuẹ. Levba sẹ evba, ifẹnmwẹ ma na rẹn odẹ eba kuọ ma re. Iro ẹdẹ sẹ vberriọ wẹ, vbene a ye wẹ udu irẹn wegbe na, ya rhie vbene a ya rrie Ẹdo, I rhie ẹre gie ọtẹn mwẹ ne Sogia ne ọ rre Ẹdo. Iwẹ ne ọ wọ udu, udu ne ọ wu irẹn mwẹ ni, iwẹ ne ọ wọ ẹre, ọ gha rẹn wẹ udu khuan tọlegbe ghe, ọ tọlegbe ghe. Rre vbene a ye. I rre emwa. Rre vbene a ye. I rre emwa, I rre emwa. Ẹ, ovbi mwẹ rhirhi, wa rhie gie ọtuẹn ne Sogia. Ẹ wẹ. Awa. Rhunmwuda ọtuẹn ne Sogia ni mẹ rẹn sẹ vberriọ ni wẹ, Sogia ni irẹn ya ye ni, irẹn ma ya rẹn ọmọ ne irẹn ye ẹgiẹn ọghe irẹn biẹ, a ma i wo ovbi ọtiọnrẹn. Ọ gha ho ne ghẹ jọ ọgọta mwẹ Sogia, ọ kie werriegbe vbe okhọ ya nọ. Vbe vberriọ ọtọ khian. Iwẹ yo. Iwẹ ye egbe o. Ẹ yo. Ọ ye egbe. Awa wọ, ẹ wa na ma ye. Ọ gha kie werriegbe vbe okhọ, ẹ yo. Sokpan ọ ma na kie werriegbe, ọ miẹn emwi ne ẹkpẹn eke. Ọ gha gbe ikpẹdẹ eva vbe baraki, ọtẹn mwẹ na lọ udu, ọ na lọ udu. Vbọ rre udu na lọ na yi? Vbọ lọ na yi? Igiẹgbe. Ọmọ ne ọ wu ye vbiẹ, yẹn tobọ irẹn, okpovbi ọvbehe yo. Ugu mwẹ tama wẹ, ọ ye okpovbi, ọ ma ye okpovbi. Wa mu vbene a ye gie ọtuẹn vbe barak, wa mu mwẹ lele. Ẹ nian. U mu wẹ lele. U mu mwẹ lele. Ọ ya wọ wa du. Rhunmwuda udu ọ rhie ghe vbene a ye. Ọ gha wẹ ma du, ọ gha guẹ vbe iye ọdu lele, ma ya gba khian. Division na. Ni ma sẹ owa ẹwẹn nian. Ẹ ti guẹ vbe. Iran sẹ evba nẹ, ma ya gba khian, ma ẹnọ. Vbe ima dee. Ma ẹnọ rre barak. Uwẹ. Iran yo. Odẹ wo na. Na ya gu vbene a ye guan ẹkan na nian. Iran ya ki nọ ye okhuae. Iran do gha khuọnmwi, eni khian, vbene a ye, ke uwẹ ke vbene a ye, a khian wọ uwu. U mwẹ tama wẹ na, ọ ke kakabọ da mwẹ ne egbe vbe khuo mu. Ọmọ ne uwẹ biẹ, u ma sẹtin gu ẹe guan. Ọmwa vbe wẹ khian i rhie gie ne ọ koko ẹe nuẹn. I gu ẹe guan, etiọnrẹn eva ni gha kue ne I gu ẹe guan, ẹ i gha gu ẹe guan, iran gha khuọnmwi. U ma bẹghe wẹ nian. A gha wọ udu vbe odọ, a wẹ iran sọ, iran khuọnmwi. U ma bẹghe wẹ nian. Ivbi ibiẹka tuẹntuẹn ne uwẹ tobọ uwẹ biẹ, emọ ne uwẹ biẹ, ọ lo uwẹ na. Ya gbele ivbi mwẹ wa. Iran lo wẹ nẹ. Imẹ na vbe agbọn wẹ iyobọ mwẹ, do dizigha vbe egbe ivbi mwẹ. Osa gi ma dizigha. Ẹhẹn. Sokpan ọ gha yo. Iwẹ. Ọ ye egbe. Ọ khian ma ene khian, ne ima sẹ owa. Ẹ uwa ene, do uwa lele wẹ lele usẹ eva ni kẹ. Usẹ vbe agbọn, ma gba yo. Ọma, egbe akpatu kẹ. A i gha ghe egbe. A wa na ma wẹ ye. Ima rrie. Vbene a ye. Mẹ ọ tie ruẹ. Emwi ne I kọ ye orhiọn na, I ka khama iyuẹ nẹ o. Ma rre owa, I khama iyuẹ nẹ. Ẹ i mwẹ ọvbehe, I do ghe ẹre vbene I ya kun ekpa da mwẹ, zẹ mwẹ ye ẹmwẹ obọ vbe owa na. I do ghe ẹre na wẹ, ẹo, ọmwa ọtẹn mwẹ ne Sogia ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre barak, ya rhie ruẹ gie, ne u ya gu ẹvbo ọguọmwa dia, ne u ya kun ekpa da ẹre odọ. I tama iyuẹ nẹ. Amen. So, u mu egbe. Amen. Jesu mwẹ wa miss call. Amen o. Mẹ bọ tuẹ nọ ne soja rrie Ẹdo. Iye o. U ye egbe. Baba, I yo. Vbene a yo, u ye egbe. Emwi ọkpa ne ọ khian zẹ uwẹ ma yo. U bara ke ọghe ọtẹn mwẹ ne I ya gue ọtẹn mwẹ ne soja. Ọre u miẹn kue khama vbe u ghi zẹ mwẹ ye ọmwa obọ. Ya te e gha e. Ẹ i mẹ ke tọkpa, wẹ te ugie. Ọna nian, ya wẹ enọ, e gha e. Ọ gha gberra vberriọ, u ye egbe. Ekẹn ne ọ wẹ irẹn ye do, iyan ne ọ gbukpọ ya ye. Emwi ọkpa ne ọ khian sẹ furre yọ wẹ, emwi hia fẹfẹfẹ ne wa ta sin, u kue yọ. Ọna ọkpa khian zẹ vbe u ma yo. Ọ ma baba, mẹ emwi ne u khare, I ghi zẹ mwẹ ye ọmwa obọ. Sokpan ọkpa nọ baba, wẹ vbe wẹ ne ọ vbe yo ru mẹ, rhunmwuda mẹ gheghe guan. Ehe, a i mẹ ta na. Ẹ na ye vbe ta sin na. I ye khama ruẹ wẹ, ghe vbene I gualọ ye, vbe tọ wẹ, wẹ ọ ta ra. Uwẹ, I kue yọ, ọ ghi mẹ sẹ uwẹ. Baba, I kue yọ ne u ta. Vbene uwẹ vbe kue yọ nẹ na, mẹ ye do. Yo. Wẹ vbe ru na, eh? Wẹ te nene vbe hin. Ẹgẹ ya, ẹgẹ ya, ẹgẹ ya, ẹgẹ ya, wẹ ya mu owa. Wẹ o, wẹ zọ la egbe na ghẹ imẹ. Vbene I vbe ru sẹ vbe na. Ma vbe ye ya vbe na. Ma na tula sẹ yọ ọmwa o nẹ, u vbe wẹ wa te ẹmwẹ ne u khian ta ni la owa, du wẹ wu ẹmwẹ ne u khian ta ni fẹko la owa ni ya lovbiẹ. Abo scar, Abola pastor. Ah. Best. Abi wa o. Ama wo sa wo ye na. Bros, apa. Koyo. Ah, wẹ wa ghi mẹ vbe ọmwa ne ọ ma rẹn mẹ, wẹ ma rẹn mẹ a? Wẹ vbe gie. Ayo, wẹ ma dẹ mẹ. Wẹ ma rẹn mẹ. Ọdiọn wo wa wu vbe ẹdẹrẹ mọ do wẹ MC nẹ. MC ovbi owẹ. Iyẹn nọ a? Ẹko ne wa fian ọta ni. Ẹ na nọ ka bọ wa fian ọta ni. Wẹ a wẹ ọmwa ne ọ ma rẹn mẹ. Vbọ wi. Kọtẹ. Ẹ, wa vbe wa. Koyo. Wa wẹ ọmwa ne ọ ma rẹn mẹ, ne ọmọ gọ ye uhunmwu ya tota. Wọ wi. Koyo. Vbọ ye na? Emẹ o. Wa koyo. Wẹ ghẹ ẹdẹdẹ egbe mẹ ya wẹ MC na. Emẹ nọ. Ẹ na wẹ, na mu egbe, na wẹ ne I ladian ne I ya wẹ MC. Mẹ so nurho mẹ, I basa ne mẹ ya wẹ MC. Ah, ẹ ghi rre evba. Mẹ ghe pastor wẹ, mẹ ghi miẹn vbe onurho mwẹ. Na wẹ, ah, ah. A ma Osa, ma, ọ miẹn mẹ pastor ghẹ vbe onurho mwẹ. Ọ kue gba mwẹ kpa na, ẹ na wẹ ne uwa di unu trẹkẹ, mẹ wa sẹ emwa na ya pastor wẹ. Ẹ na wẹ ma ni viọ gbuẹ. Ee, ọta gha de gbe, ọta ẹ ta ghi mianmian egbe. Ọ ma, pastor nọ dafo vbe dẹ mẹ, wa viọ mẹ nian ni. Iran da ẹ nuẹ. Ẹ nọ. Ọ hia ẹ o. Ee. Ọ hia ẹ. Ee. Bakoyo. Yo, oyo, bro. Eh, ma wa rre wa, so, ọ ya miẹn egbe nian. Okay. Eh, koyo. Ọ ma, bros, a miẹn egbe o. Afolabi na sequel step up scared. Oh, ya na. Ama Osa da wọn ni. Isha, why am I Osa wọn ni ahin? Wẹ ma wa ba mi introduce egbe wẹ, MC yẹn hia. Introduce, ọ gbe bata yọ wẹ. Iye mwẹ, wa na je vberriọ, ne uwa ya kpọnmwẹ ovbi ẹre wẹ, ọ viọ ibata ọvbokhan gbe ọvbokhan die owa, ne uwa ya viọ iguẹ ye otọ ya kpọnmwẹ, erriọ uwẹ gbọnmwẹ ma ye ẹse ya. Ibata ni kọn rrie evba. Ọkọ rrie owa ya bi. Emọ ya ibata mwẹ, a tu ọni vbe kie, ni filẹ kua, ọni filẹ gbua. I ghe tu ni ibata mwẹ, ẹ ghi mwẹ a. Uwu ya miẹn vbe agbọn yi, ya na wẹ o. A ta otọ sẹ vbene kherhe vbe ta mwẹ, mẹ ma wẹ. Uwa na kpọnmwẹ sẹ. Ah, ah. I ghe tu ni ibata mwẹ, ẹ ghi mwẹ, ni gho ghi nọ na vbe ni ibata. Ẹdiguẹ, Imade, Baba. Itiwa, na ọni bu uwa dee. Ya ọni khama uwa, vbene ovbi iye uwa ghe vbene a ye, ya zẹ mwẹ ye ọmwa owa na. I ma like ẹre. Ẹre na wẹ ne I khama uwa, ne uwa ghẹ rhie egbe khọ ẹre ni, vbene uwa wa fẹko wọ uwa na, na wa wa wọ uwa. Rhunmwuda, ivbi iye eva gha rrie agbọn, da dẹ ẹre, ẹ ra zẹ. Wa ghe wa wọ ghẹ, wa rhie ekhọe ẹre, ẹ i tie uwa ba. Baba, mẹ ma understand uwẹ. Vbene a ya uwẹ ẹre? Eh? A gele wẹ na mu ukpa mu uwu erhẹn ẹghẹ mwẹ na. Vbene a ya ọ ma wẹ emwi dan. Ẹmwata ne ọ rre uwẹ mwẹ, ọ ta. Eh? Vbọ i wẹ ẹre? Mẹ rẹn sẹ rẹ wẹ emwi na ye, ẹ i te emwi na wẹ ma sẹ, emwi ne ọ miẹn ọ ta. Kugba keghe ne ọ wẹ ya ta ẹmwata, usun a bala ro da ẹre. Iya, a wa wẹ a ta ẹmwata. Eh? Ẹ o, baba. Ẹ o, baba. Uwẹ ne ọ wa mu obọ kan ẹre vbene a ye okọ ẹre. Ha? U wa khian okọ lele ẹvbo owa na. Vbene wẹ ya wo je na miẹn ghe uwẹ ọ biẹ ọe. Baba, vbene a ye vbe ru? Eh? Mẹ bẹghe nẹ, otiti aro ya zigha mu rhukpa. Baba. Otiti aro ya zigha mu rhukpa ya dẹghodẹ. Mẹ ọ ma ghi yin ne egbe imẹ na nẹ, ne I na tie uwa na wẹ ne I khama uwa wẹ, ne uwa ghẹ rhie ekhọe ọtẹn uwa ghe vbene a ye vbene ọ ya yin. Iya. Ẹ, mẹ ọ ma ghi yin ne egbe mwẹ. Baba, ẹ vbe vbene ọ ya yin. Mẹ ghi tie uwa na ni mẹ bu uwa dee, wa ọ ghi bu imẹ dee. Imẹ wẹ ne I vbe bu uwa dee, sẹ vbene a ye a re, ẹ ghi sulọ owẹ. Ha? Si a re. Otu ọghe na ye vbe otọ obo, iran biẹ fi ọmọ nẹ. Wa i sulọ owẹ ba. Eba vbe agbọn. Ah. Mẹ advice uwa na, advice mẹ, adviser, ọ wa ghi na. Baba, sẹ vbene a ye a. Egbe ne u khọrọ mu, ọ guẹ ne ọ rrọọ, ẹ ne ọ ya vbe otọ. Ẹ na mẹ. Otiti mẹ na gbia sẹ vbene a ye, ne uwẹ ye wẹ ọ lẹ hin otọ vbe owa na gba eva na. Wa si ẹtin ne ọ rre owa na na. Baba, ẹ o baba, ọ vbe iye ima nọ. Be wa gbọn mwẹ. Ẹ ọ vbe iye ima nọ a? U gie wan mẹ rhie ikpe otọ. U ya khian okhuo ne ukpo gie eva. Eh? Baba, vbe a rhie ẹghẹ nẹ? Ọ ma. A rhie ẹghẹ nẹ? Ọ ma nẹ. Ah, wa zẹ talọ, talọ, talọ. Mẹ ma bẹghe emwi ne ọ ru. Ọ guan wẹ ne ọ rhie urhe nu vẹ ẹre. Egbe wa gbọn mwẹ. U mu ọta rre ma rhie ibude yọ. Wẹ ne ima ya lele ẹgbin na. Mẹ khian sẹtin lele ọtẹn mwẹ ne ọ diọn gbinna. Mẹ vbe bẹghe nẹ. Ọ te ima ne ọ diọn. Ya ghe vbene uwa mẹ te yọ sikele mu ẹsẹ. Baba, si a re. Ọ ma. Ọ mwẹ peace of mind. Talọ vbe rrọọ, egbe ne uwa mu, ọkpa wa khin. Otiti mẹ na. Baba, wẹ vbe kierre vbọ, ọ wa tuagbe. Okay. Yeah? Everywhere cool. Everywhere cool. Na so e be. Baby. Yeah. Wẹ gbe ẹ. You sabi? Everywhere good. Wẹ ne u do a rrie owa, ma ne ma vbe boy wẹ, ma ne ọ do gberra ne ọ do a guan ya. Wẹ ghe as MC ovbi owẹ na, ne ọ mọ gọ ye ya tota. I no dey talk to you, know everything now. Everywhere good. Yeah. Ọma nia, obviously. Okay. Oh. Miss you, eh? Everywhere good. You sabi am? Yes. That's it, yeah, oh. Everywhere good. Yeah. Everywhere good. A ya ru ẹmwẹ ne egbe rre uwa. Wa rẹn vbene egbe rre uwa sẹ kankan rẹn. Levba sẹ evba igho ni nẹ, ne iran mu rre ni ghe sẹ ugu igho ni, ọre a zaghe rre uwa. Wa khian ya ya mu igho ni ladian rẹn. Wẹ egbe rre uwa, ọ sẹ ẹmwẹ igho, iran wa ye ọre ẹmwẹ igho, iran do rran vbene a ghe aranmwẹ ne ọ biẹ ọkpa. Ọ ma vbene iran khian vbene a ye. Ghẹ ye, wẹ gie afianma dẹdẹ fi uwẹ yeye, rhunmwuda ẹgbẹe erha mwẹ ne uwẹ ta ni, ẹgbẹe ni rhie ẹwe iran khin na. Ẹwe ne ọ si iran egbe a ma rhie ọnrẹn ẹghẹ na wẹ emwi ne egbe erha mwẹ ra. Ẹhẹn, wẹ i do kan iran kan mwẹ igho ọghe erha mwẹ ne ọ rra, ne ọ rra za. Ọnii afianma ẹrọ, mẹ next of kin ọghe erha mwẹ. Igho ọghe erha mwẹ ne ọ rra za ni, mẹ ọre te vbe ya withdraw mu rre, ya ya mu rre. Ẹgbẹe erha mwẹ emwi ọkpa ni a do ta emwi ne ọ concern e property ọghe erha mwẹ, a erha mwẹ ma biẹ. Ọ biẹ. Ẹhẹn, ne ọ danmwẹ egbe ẹre, uwẹ wẹ iran do show egbe, I go do am take na, wẹ ma ru emọ ne uwẹ biẹ. Irẹn vbe mwẹ. Iya ọ ya khin iyeke. Iye, ọghe gberra mwẹ ni vbe wa sẹ ọghe irẹn. Wẹ de danmwẹ ne iran ta yeye. Erha mwẹ wu nẹ ne a ru burial ni, ọ ma i kẹ egbe kan igho ni. Rhunmwuda, vbene erha mwẹ te wu ni, e property ọghe ọ sia ne ima. Eh? Okay, ma na vbe ma eha na, ma ma sẹ emwi ikpia. Dọghe u ma biẹ ọmọ okpia ye owa na. Ma sẹ emwi ikpia na. Emwi ne ọ rhie mẹ biẹ ni mwẹ. Emwi ne ọ rhie ne ọ biẹ nian. Ọ ghi igho ni ma yan. Emwi ne ọ sia, ọ kẹkẹ ne u gba ọghe iran. Igho ni ọ ghi ma nọ. Vbene a ye, wa ru ẹko ya rrie rre, ima ẹko ya, ima lele egbe ima. Eba wẹ ta. Eba ta ye. Wẹ ikpọ kpegbe ba. Ewe ifianfian ye uwẹ. Ọ ghi igho ni ọ ghi ma nọ ma, ewe ma do, a ye imu ni igho rre ke bank rre, ne a do ta vbe na gha re. A i wa egbe, u egbe dọ. Taya. A ma rre nẹ, iya, ẹ na mẹ ma ka vbe sẹ ọre a sẹ emwa na. Ẹhẹn. Kọ, a da fo. Ẹ, ru uwa sokpan ọkpa nọ, kabe mwẹ. Te ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe do zẹ ba vbe owa nẹ ra? Ẹo, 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 mẹ vbe sẹ odọ kẹdẹ ra dẹ, ọ vbe kpẹ ne mẹ vbe miẹn sẹ. Ah, sa wẹ sẹ afianma ne ọ fian mwẹ fian otọ. Ma wo sa. Wẹ do miẹn. Miẹn ye wu na. Ma wo sa. Wẹ ku rẹn wẹ owa ọdọ wẹ ye. Rhunmwuda vbene u ya ru ẹyẹ mwẹ, ifan wẹ ma ghi bọ mwẹ. Uhunmwu igba ọmọ ma gha hin wẹ ke ọmọ dọ. Ẹhẹn. Ọse ma gha hin ma wẹ emwi kugbe. Erriọ nọ. Vbene I wa ye na ma Osa. Vbene I ya miẹn wẹ miẹn avbe ikpia, ẹ i ye mwẹ yeye. Ne do miẹn vbe do a regret ẹvbo gha sota. Iya, wẹ ne ọ si mọ vbe etọ na na. Ẹ i ye mwẹ. Ọghọ ni. Ẹ o, iya. Okpia vbe miẹn mwẹ vbe odẹ. I vbe su obọ, gbẹsẹ wẹ ne I mu irẹn dede, I vbe mu ẹn dede, ọ vbe fi obọ ye ẹkpo, ọ vbe zigho mẹ, emwi dan ni ma vbe khin. Ekhue a muẹn, a ma Osa, ọhọ dan, ọ nẹ ye unu. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u mu okpia vbe mu dede, u mu ẹn puẹpuẹ. Ma Osa, wẹ ku ẹre a wa nọ, ovbi Ẹdo vbene uwẹ ye, u mu okpia vbe mu dede. A ma Osa. Iya. Uhunmwu igba ma ma gha hin uke ọmọ dọ. Ọse ma vbe wẹ gba hin. A ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ ma vbe wẹ gba hin uke ọmọ dọ. Ena wẹ ne I khama wẹ, ne do miẹn oghẹghẹ, ne u ye ghẹghẹ vbọ, ne u kie rre vbọ. Hẹ, kie rre vbọ ma Osa. Ọni sẹ, ghi ma wẹ emwi dan, vbene imẹ ye na, mẹ te vbe wẹ emwi awa o. Okpia miẹn mwẹ vbe odẹ, ọ wẹ ne I su irẹn obọ, I su obọ, mu mwẹ dede, ọ rhie igho mẹ. Awa, ọni ma vbe khin. I ma lele la owa, ya dobọ vbe lele la owa, emwi dan ni ma vbe khin. Fun enu ẹ, I wẹ ya gie wa sẹ, unu ne ya rhie rẹ nẹ ma Osa. Ma Osa, wife material, u mu okpia vbe mu dede. Khama wẹ mẹ yan wo unu ne ọ ma ya mwẹ, a ya guọmwa guan. Wẹ sẹ, my friend, wẹ sẹ. Iye. Mọ tie meeting na. As a heir apparent to a property ọghe erha mwẹ, ọmọdiọn, ẹ i ya tie meeting na. Igho na na nọ rre account ọghe erha mwẹ na ne imẹ khian mu rre na. I ke mu ẹre, iyo na wa ko wa tae, vbene a ya gha igho ne ọ sẹ dado ghẹ gbe. Ẹ i ta mu obọ vbe sile mwẹ tan gbe o. Vbene I ka wa ta ni ghẹ erha mwẹ na rre agbọn wẹ vbene a gha igho na, erriọ a ye ya gha ẹre. The only difference ne ọ rrọọ wẹ, ne ọ te sẹ erha imẹ gbe ni, mẹ rhie ba ghi mẹ. Tọghe! Echele e jam wẹ dẹ. Eh? Agbegi e jam wẹ dẹ. You say wetin? Ẹmwẹ na ye. Agbegi. Dog no dey chop dog. Ẹmwẹ na ye. You say wetin? Dog no dey chop dog. You lie. Oghota. U khian try a dead body go surplus. Yes. Uwẹ sasa wẹ, uwẹ sasa wẹ na o. 60%. Dead body surplus. Iye, iye, rre ba ni, ọtuẹn ne okhuo rre ba na. If this money reach, ọkpọlọ sẹ ne mẹ a wẹ burial nu wa. Eh, na. Ẹmwẹ na ye. Ọlọghọ nẹ. Ẹmwẹ na ye, two me na. You dey dream. Ni mẹ calm down. Ni mẹ calm down. I do better for you, all of una na. Ye wa ko ye gbese. Ye gbese. Iye. Unu kpa ya tere yi. Iye. Wẹ mẹ gọ ye. Ẹ o, iye ko wan rrie obọ ka gba. Unu kpa ya tere ne wọta nu wọ kpa hian na de 60%. Gẹe, wa ma ẹn wọ biẹ ni iran, wa bu iran de nian. Na ni omi ẹn wa mẹ susu wọle wọle wa na. Ọ wa, kie sunu. Ọ ya sunu. Kie sunu. Kie sunu. Kie sunu. Kie sunu. Kie sunu. Okay, you no respect you. You no respect you. You no respect you. You try. You no respect you. You no reason your height o. You no reason your height o. Ẹ na ya, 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 continue. Ẹ na ye. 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 Emwi hero sunu ma ni. Okhuo ima ni, emwi hero sunu. Ọtẹn mwẹ, ọmwa ma mu rere ma gbe kọ, igho ne erha mwẹ wu sia yin ima, ọtẹn mwẹ wẹ ye khian rre 60%. Hey! 60%! Hey o! Ẹ sunu vbe arria na, ẹ sunu vbe arria nọ dee. Ijo, ọ sẹ vberriọ ni nia. I mudia o. Vbene erha wa yan ovbi ẹghẹ osẹ, ọtuẹn ne ọdiọn, ọ wẹ irẹn wa yan 60%, unu ọ khian kẹ vbọ? Gbe ma wọ. Unu ọ khian kẹ vbọ? Ọ wẹ imẹ 20%. Vbe uvbi ẹre wẹ re? Wẹ ma trust me. Wa tama ẹn. Mẹ khama ẹn wẹ, igho ne ọ ma na gha draw draw, dead body go surplus. Erriọ nọ. O, ivbi to ọkpọ fiara oghi ma ni. Wẹ ya yi wẹ tama ẹn vberriọ, rhunmwuda di mẹ nọ, isẹ gian gha lọ kpokpo nẹ vbe owa ni. Ma Osa. Isẹ gian gha lọ kpokpo nẹ vbe owa ni, imẹ a rhie ọghe erha, I rhie ọghe iye, I gha gele han do ẹre. Ẹ o, mudia, uwẹ ma trust me a? Wẹ mẹ ni mẹ ẹ ti o. Mẹ na ko rhie ọghọ tie ne ọdiọn, I na hama ẹn face to face na, u ma na ye egbe sẹ igbo ẹ. Unu kpọ ya die mwẹ. Unu kpọ gele ya die mwẹ. Erriọ nọ, a gele wẹ na mu kpa mu werriẹ ghẹ, a gele wẹ na gba okotọ na ghẹ ese, ọ ma diẹn wẹ vbe ini. A mẹ iwe vbe da wa agbọn. Mẹ hama irẹn nẹ. Mẹ hama irẹn nẹ, mẹ hama ẹn nẹ. Rhunmwuda ẹdẹ ne ọ họn okpia, ọ họn wẹ mẹ ka rhie ẹghẹ nẹ ne ọ ya zuọ, izuọ fo ne ọ gu mwẹ rhie obọ yọ otọ o. Wẹ dẹdẹ worry, wẹ dẹdẹ si nini o, mẹ ha miẹn nẹ. Wẹ I wa rhie ẹghẹ kherhe nẹ ne ọ ya arrange egbe, ọ ma na kue yọ, ọ ma na kue, ọ kue ye otọ ẹkan. Erriọ nọ. Luẹ ese, luẹ vbe owa ni, ẹ gie egbe ọhọ vbe owa ni. Wẹ ma trust mẹ. Wẹ ma trust mẹ. E right mẹ mẹ gbe na yi. Ọtẹn mwẹ khian sẹtin try. Unu ukpọ ya diẹn mwẹ. Okay. Unu ukpọ gele ya diẹn mwẹ, a wẹ na ta. Adobọ vbe wẹ na ta. Ẹ rhie obọ yọ otọ o. Ẹ rhie obọ yọ otọ rhunmwuda di mẹ nọ. I kue 60% ni gbagbe. Draw, draw wa nọ. A wa ghẹ. Draw, draw. Wẹ wa wẹ dẹdẹ si nini o. Ma vbe esusu gualọ gualọ khian gbe nẹ. Wẹ worry, e right mẹ mẹ gbe na yi, ẹ khian sẹtin a treat mwẹ at all. Tell me, who no gree make rest? Hey. As I tell you, to share the money. Ẹmwẹ na ye. Ya ya gha e. Ẹmwẹ na ya rhie bank ni ne u ya mu igho ni ladian. Ya hian. Hey. Wẹ ya rhie ni igho na. Hey o. Uwa na ko ye wẹ ni wẹ na wẹ na gha igho ni ya gha be oni. Uwa ma kue ni mẹ ta, everybody rest. The money go spoil for bank. Ẹmwẹ na ye mudia o. Wẹ ko ẹmwẹ, wẹ nọ next of kin ọghe baba, eri mẹ next of kin ọghe wẹ. Wẹ ko ẹ. Wẹ next of kin. Uwẹ na gu baba na mọ yẹn gho ni. Ẹ gu wa ni. Wẹ mẹ. Na me kill una papa. Ẹmwẹ na ye go that bank. Ne ra gbe ba ko. Ẹmwẹ na ye go that bank. There's money go surplus o. E go surplus. E go surplus o. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye mẹ ni ghe vbe gbo o. Nu na die mwẹ nọ o. Nu na die mwẹ nọ, ẹmwẹ na ye o. You no go reach me o. Wa gha sign pack wẹ ne baba na o. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye go sharp you. Ẹmwẹ na ye ya rriọ. Ya rriọ. Ẹmwẹ na ye. Ẹmwẹ na ye. Come bring that money for me. Iye, iye, la wowo. Ẹki igbinna vbe oyan gha ne uwa rre owa na na. Ne sister ghẹ na wa khian ye, a khian yẹn vbe uhunmwu na. La wowo yi lahọ. Ne u tie iran eva tota ne u gu iran guan. Lahọ, ẹghẹ ne erha mwẹ na rre agbọn, egbe emwi hia na, ọ ma sunu dẹdẹmwẹdẹ. Ọ ma sunu. Iyaye ne erha mwẹ gha ghe vbe ẹghẹ nii, ne u na iba mu ẹmwẹ na ye. Ye la wowo, tie iran eva, ẹzọ ma vbe owa. Lahọ ye. Ẹmwẹ na ye, ẹmwẹ na ye. Ma miẹn de te I wa rẹn vbe ẹghẹ nii, vbe ọre wa viọ ukpo owẹ na dee. Ukpo owẹ mwẹ mwẹ ọghẹ na ne ọ ma ma vbe egbe ẹre na vbe ọ viọ ẹn dee, ghẹ sa gho ne ọ khian na ghe ẹmwẹ na ye. Vbene erha wa kha ni wẹ irẹn mu rrie Ẹdo, iran mu gie ọtẹn irẹn ne ọ rre barrack, I gie mu a khian. I na si osi ẹre, ekhọe ọmọ gie a zin. I ma ghi mẹ vbene a ye khian do ya fian vbe okiekie. Vbene ẹmwẹ na ye ne ovbi iye uẹ na wẹẹ, ẹmwẹ igho nii, ẹghẹ irẹn na miẹn ẹwaẹn. Ẹmwẹ na ye, who wan die go die o. Go see who go bury am o. Iye. If ẹmwẹ na ye wan die because of money, vbe ọ ma rẹn vbene a ya mu ẹmwẹ otọ ugbo nii yẹ? Usẹ ni sẹ ye otọ ugbo nii, ne a ya miẹn wẹ, emwi ni ya de yi ghẹ etiẹn nii. My brother, my sister, ne ọ wua vba ne ọ viọ. Ẹmwẹ na ye a wa vbe wua, a wa vbe gu otọ, a wa vbe rhie yọ. Erha ma gu ẹre wan, ma wẹ te ọ kẹkẹ. Iye. A i wa ẹre. Iye, ovbi uwẹ wa ọnọ wu na. Ba mwẹ igho. Mẹ mu emwi rre ne uwẹ, uwẹ gu iran guan ne iran ghẹ gbinna, wẹ a wẹ egbe do a mu ẹre ba ẹre. U ma miẹn agbọn ne u ye na, u na ye vbe na, ọghẹdẹ ne ẹvbo nẹ ye ke igbava na. Ẹmwẹ na ye, ọ gha wu yan ya ta ẹmwẹ igho nii, ne ọ ma vbe na mu otọ ugbo nii yẹ, ọ ye uhunmwu tae. Ne u na wa vbe okhuo na, I wa wa gbe ẹko rere. Iya! Ne ọ wua vba ne ọ viọ, if ẹmwẹ na ye wan die, I die. Ovbi iye a khian vbe die, ọ vbe die. Wẹ a vbe wu sẹtin, wa vbe wu sẹtin. Igho ọ ye ọmwa rhie ase, a gie ẹdẹgho khin, a gie asa. Ẹmwẹ na ye a wẹ ẹmwẹ igho na, iran ye uhunmwu tae, ọvbokhan kherhe ne ọ do vba mẹ ne ọ wẹ te irẹn fian osẹ mẹ, ya khama rẹn wẹ, di uwan ma rhie ma ikun. Emwi ne I guẹ vbe ẹghẹ ne I na rrie igbama, ẹmwẹ na ye ne ovbi mẹ, ọ ni ya, ọ ni fi ọe ladian, ọ ni fi ọe ladian. Ẹ i ta ẹmwẹ ẹmwẹ na ye ma mwẹ o, ọ vulo mwẹ ko, ọ vulo mwẹ ko. Ọ ma kherriọ, igho ni ọ gu ẹre ye bank. Ah! Iye ghẹ yanyan, ghẹ yanyan, ọ mu mwẹ, ọ mu mwẹ. Nọkpa uwu iran do du izi gha ye la wowo, zẹ iran koko lahọ, lahọ. Zagha a la owa ya egbe. Ọ zagha wẹ ne ọ zagha. Ẹmwẹ na ye, ofẹn. Wa ma gie erha mwẹ wẹ, wa ma gie erha mwẹ wẹ vbe emwi ne ọ ye. Wa si ẹre, ọ si ẹre. Ba mwẹ igho ne ọ khuan ye otọ. Erha rhie mẹ obọ a? Erha rhie mẹ obọ nian. Ra rhọmwẹ wẹ. Vbe iran ya si ẹre, si ẹre. Ẹ na ghi sẹ o. Ẹ na ghi sẹ. Wa do kpa, do kpa, do kpa, wẹ do gbe. Ẹ na ghi sẹ. Wa kpọlọ mwẹ rhie, wa kpọlọ mua. Ẹ na ghi sẹ, wẹ do ye imi wa gbe mua. Ẹ na ghi sẹ. Te yo wa nọ ni khin na. Family mi a do ba wẹ ma. Eno ba ga ye ro. Iye yu na. Ovbi ẹmwẹ iye vbe otọ ọshigho mẹ, gbe sẹ iye vbe mu mwẹ dede, a wa mẹ ni ma vbe khin. Emwi ye gbẹgbẹ, viọ emwi ne u kpa mẹ vbe ma mu imẹ ne imẹ a vbe kpa. Abi. Viọ emwi ne u kpa. Abi. La, iye te ọdọ ọna fọ mwẹ ghẹ. Viọ emwi ne u kpa. Ọdọ ṣe, mẹ rẹ mi la wa, mẹ ti ta nọ. Ẹ la wa ma. Iye, enyaghanyaghana ne ọ rre owa na, ne a wẹ iran eva na feel usan na. Iye, wẹ la wowo, ya tama ọkaegbe, ya talọ ma iran, ne iran vbe do guan ye emwi ne ọ sunu vbe owa na na, rhunmwuda ọ do lele egbe, ọ do tua egbe. Ehẹn, ẹmwẹ ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ne iyuẹ, mẹ khian rrie owa erha imẹ ka rrie ọghe iye mwẹ lele ne I kpa iwe a talọ ma ọkaegbe. Vbọzẹ? A da ọkaegbe ne a talọ ma ẹn. Igho kherhe ne ọdafẹn mwẹ ne ọ mwẹ vbe otọ. Ọkaegbe gha talọ ma ẹn nẹ, ọ gha ye ọrọnrọn ghi igho rre evba, ehọ gha rre evba, orhiọn gha rre evba, ọ vbe do fian ẹvbo. Ekie ma, a si ẹre, si ẹkie, ẹkie ẹmwẹ rhunmwu. A ma wẹ ne iran na tie ọkaegbe. Igho ne ọ ma si ma gha. Iye, iye, emwi ne ọ ya mwẹ guan na wẹ, ẹ da khuẹ, nobody knows tomorrow. In case tomorrow, u i talọ ma iran o, u ma talọ ma iran o, iran ghi rre o, iran ma rre. De sister na ya talọ ma iran, wẹ ghe emwi ne iye irẹn do vbe edian, ghe emwi ne ọ sunu vbe edian, ọ gie iran na khama sister wẹ, iyuẹ ka rre nẹ, do talọ ma iran. Vbe ọ gele sunu, ọ gie iran na deba wẹ, ẹre ne uwẹ ru na ye, irẹn emwi ne ọ si ẹre. Ọnii nọ wẹ egbe ọghe police wẹ tae na, ne ọ ka report vbe station. Ọmwa nọkpa ne iran vbe gba mwẹ mu ẹmwẹ gha rre, ọ wẹ ọmwa ne uwa gba gu na, ọ wẹ ọ ka do ta ẹmwẹ na nẹ. I mwẹ ọkaegbe ne I talọ ma. Awa, I talọ ma ọkaegbe rhọkpa. Ijo, uje wẹ iran gbe ni, eni na vbe wẹ iran gbe uje, uje ne ọ gbe ni ẹgba mwẹ ọvbehe. Iye, ẹmwẹ igho wẹ wa yan yi na. Ẹmwẹ igho, ku ivbi ruẹ vbe eva kugbe, ku iran kugbe. Hẹn, ẹzọ na khian biaba bioko, ọmọ na Ye biaba bioko, u go die go see, u go bury am. Ẹhẹn, wa rhie ba vbene a ye, vbene a ye, ọghe ọkaegbe, ọkaegbe wẹ irẹn ho ne irẹn miẹn. Ọkaegbe, emwi ọgbe ọkaegbe. Uwu ọkaegbe dọ ẹ. Ọkaegbe sẹ nọ khama uwẹ nọ ti mẹ rria. Ọkaegbe dọ ba. Ivbe na ye owẹ dọ ọkaegbe sẹ nọ ti uwẹ. Ivbe na ye, de emwi ne a ma miẹn ẹdẹ na sẹ guẹ miẹn na. Emwi bun, I tu rre uwẹ, enitan rrọọ, ikpekpe ru rrọọ, egilẹ rrọọ, ebazabaza rre uwẹ, ne iran sẹ uwẹ ne ọ khurhu mẹ. Vbene a ye, emwi ne I viọ kua nẹ vbe igbama, wo ni dẹ egbe rhunmwuda wẹ suẹn ra? Ẹgbo, u na wu wa wẹ vbene imẹ ye. Ẹghẹ wẹ a wẹ esagiẹn wẹ ya wẹ ne uwẹ gu igbama ni, wẹ ke do ya bi ma mẹ ọ expire buan nẹ. Ọ ghi mẹ wa ye hu wakha wakha vbene a i vba khuẹ. Times two ọghe mwẹ khin. Ẹhẹn, ko vbene a ye. Awa, ẹ mọ biọ. Ẹ o, mẹ ti biẹ egbe ọmọ ne ọ ye vbe uwẹ na. Ẹhẹn, ebe na miẹn ọmọ mẹ biẹ, yọ mẹ wẹ ebe mẹ understand. Ẹmwata ẹko ladian ni ya kherhe, erha mwẹ gu nẹ ni, ọ ma ti camera ra agbọn wẹ, ẹ o wọ biẹ mẹ. Ọvbokhan kherhe ne ọ ma sa agbọn wa agbọn si irẹn, vbene a ye. Ubẹghe iku ne I ku da ruẹ na, iku ne a ma zẹ ku vbe ọkpẹn zẹ, ne ọ ya de ye uwẹ zẹ ne ọ na guọghọ. Ọ ku na vbene a ye. Ẹmwata na, a ma zẹ ne ọ ya ku vbe ọkpẹn zẹ, ọ yo de ye uwẹ zẹ ọ huan. Wẹ vbe ku iku ni ye. De avbe ne ọ ye na nian, a ma ghi ne ọ ghi bi, a ma ne ọ ghi ye, a ma ghi ne ọ mọ uwẹ. A wẹ na gba okotọ, mẹ wẹ do a si ukhu erha mẹ ba na. Ukhu erha uwẹ si mẹ ye, I'm the heir apparent to my father property. Vbene a ye vbe apparent. The apparent nọ parent wẹ uhunmwu gbe vbe akọ yi. Ne uwa vbe ra ku di dọ khẹrẹ, ne ọ gu gberra emwi ne ọ ye ni. Ba mẹ, uwẹ ne do si ukhu nẹ, wẹ, family na wẹ kere a? Huh? Family, okay, erha mẹ adopt wẹ ke hi ọvbehe. Owẹ na adopt mu rre, wẹ adopt si property ọvbehe. Vbene a ye ko. Ẹgba. Kuẹ, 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 mẹ sogo. Vbene a ye, wẹ, u kan mwa gbe. Ẹ o. Emwi iran ne ya ru wẹ, wẹ. Okay. Ẹ do kan uzazẹ, mu akpọkọ. Uwẹ vbe rhọkpa. Ye, wẹ wa ya mwẹ ya ẹ, u na ya mwẹ ya ẹ. Akpe, bucket wa kpa wẹ la hin. Vbene a ye. Ẹ la hin. Omi ikun ni ku nuẹn na, ikun na ma zẹ ku ọkpẹn zẹ, ọ i zẹ ku ẹku ọ de ye zẹ, ọ ku na, ọ ku na je. Amazẹ na ku ẹmwẹ, ọkpa mẹ, ọ de iwa mẹ ni, ọ guọkhọ yọ mẹ ni. Ada mẹ ni wẹ a wọn na. Jẹ da mwẹ ghe. Vbe na je. Wẹ da mẹ ghe, wẹ ye iye. Avbe kha. Amazẹ na ku ẹmwẹ. Ovbi ọmọ kha kherhe. Amazẹ na ku, ku. Wẹ. Uwẹ a ku de ye zẹ, ọ wan mẹ. Wẹ ghe, Amazẹ na ku ẹmwẹ zẹ, uwẹ mọ de yọ ẹkhuan iwẹ zẹ ni. Wa da mwẹ ghe ku wẹ ki wẹ, yi wa khian Amazẹ, I kha wa ku wẹ zẹ, wẹ ẹkhuan evba ni. Iye mẹ na ma rọ wọn, zẹ ku ku khian Amazẹ, ọ de iwa mẹ. Wẹ zẹ ku wẹ ku vbe idu wẹ zẹ ku tu, ọ ti fi rẹn. Ọ ya khuẹn emwi. Iye na ma rhie respect rre egbe, a gu ẹguan. Wẹ vbe ọ ka egbe nẹ, wa gba sẹ egbe, sẹ egbe obọ rre. Ne ọ na kha ọnii, u ne erha mwẹ, ne u ya kpa erha mwẹ rhunmwuda igho ne u do sun ye, sunu ye ukhu nọ wuẹ. A rre gba wẹ vbe ọ ka egbe baba. Ọ ka egbe sinmwi ọghe family ọghe odọ. Imẹ vbe kha kha ne erha imẹ na, as a parent. Mẹ ọtẹn ne ọ sẹ family na, igho na mẹ ọtẹn vbe na gha ẹre, vbe ne igho ọ wa kẹkẹ ye bank odọ ni. Ọ na khuẹn, wẹ na dọtia dia na, wa vbe kẹrẹ kẹ igho nukpa. You go to your father's house, wẹ erha imẹ vbe ye na, a do wẹ erha. Sister. Eh, brother. Wa mwẹ egbe mẹ ghe vbe mẹ re. Brother, ẹ o, i, owanmwẹ gbe uwẹ. Ẹ o, owanmwẹ mẹ te vbe gbe uwẹ nian. Da na ọ kẹkẹ ne iwinna erhẹ ne uwẹ wa re ni, ọ kẹkẹ ne ọ vun uwẹ ko nẹ. Owanmwẹ mẹ te vbe gbe uwẹ. Owanmwẹ gbe uwẹ. Ẹ o, owanmwẹ mẹ te gbe uwẹ o. I ye urhu khuẹrhẹkhuẹrhẹ gu uwẹ guan na. Uwẹ ya rrie evbare mẹ ni ye. I ma sẹ ọre vbe rhu na, u khian rrie evbare mẹ. Ẹghẹ ne ima na rre owẹ vbe uwu ọmwa, ne u na deba ẹre filo mwẹ hẹ kua. U ma rẹn owanmwẹ a gbe ua. U ma rẹn owanmwẹ a gbe uẹ, owanmwẹ ni ọ khian gbe uẹ ne ebi o. Owanmwẹ ni ọ khian gbe ua, wẹ a miẹn ọẹn. I wẹ evbare na. Ẹghẹ ne u na yin unu ma tosi ne ọ ma ma ne uwẹ vbe owẹ ẹre. I ma gu uwẹ guan. I ma gu uwẹ guan. U ma wẹ rhie, erha iran mu uwẹ dede iran la igho nuẹn. U ma wu uwẹ ọghan sẹ a? Ya bu iran, bu iran ne iran rhie igho ne u da le evbare mẹ. Bu ẹse ovbi uwẹ tama ne ọ rhie igho nuẹn. Gie mu uwẹ dede ne ọ rhie igho nuẹn. Rhunmwuda ẹghẹ I na rre owa ne egbe ọhọ mwẹ vbene egbe ọhọ mwa. Owa uzọ, owa uzọ, I ya rrie evbare, ya yan ne uzọ evba vanvan. Ne uwẹ ta kherhe na. Ne uwẹ ta kherhe na. Ẹ o, ẹ ne uwẹ ta kherhe na nian, owanmwẹ gbe uẹ, gbakọn yọ mwẹ họ. Ne uwẹ ya talọ na, ọ kẹkẹ ne uwẹ wa gbakọn yi mẹ họ, gha wa rhie mwẹ họ nẹ, u la u gha u ya wan mẹ, ne ẹko miẹn na vọn. Ne ọ na ye obuzo vbe owuzo, ne ọ na ye obuzo vbe owuzo ya wan igai. Ẹhẹn, ọ sẹ ne u khian na te ya wan igai, gbẹn vbe igai la ye owa rre ne u yan viẹn, u yan ẹre otọ. Ọ si ẹe nian. Sa wa mwẹ dan. Vbe ivbi gha rre owa ni, ọ mwẹ ma gbe mwẹ. I ma rhie uzo, I rhie ẹruẹ, I ma rhie, I rhie evato. Mẹ ọkpa I mu eku ẹwẹrẹ, mẹ ọkpa yan nọ, iko ya rrie igavan. Ne u ya wẹ te u miẹn owẹn na tukpa mu. Ne ọ ya fili ma emwi kua na ma rre owa na, ebọn ga kpa ẹ ti dẹ ye uwọnmwẹ. A na dobọ vbe de ni tan, a sẹ uwọnmwẹ ọbolokan, a sẹ ni tan, uwẹ si ẹre, ọ rre uyan rre na mẹ ya sẹ uwọnmwẹ nẹ. A, u bẹ emwi u si ọmwẹ egbe na, I dọkun ka ije na mọ ne sẹkẹ na na re. Rhie vbe mẹ. Ivbabọ mẹ i la wẹ egbe sẹ. Ivbabọ la wẹ egbe. Ẹ gualọ vbe mẹ. Ẹ gualọ vbe mẹ, wa miẹn mwẹ gbe ban. Wa miẹn kena gbe ovbi ogue yi. Uwẹ ma na gbe imẹ nẹ, wẹ khian ẹwẹ. Wa vbene rẹ gbe gu ye ban. Na ta kherhe na. Ẹ o, wẹ wa da ẹvi mẹ họ nian, ne u rhie ẹre ne u la owa ya wan mẹ yọ, ọnii ọ khian kẹkẹ uwẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne uwa mwẹ ma na gbe uẹ vbe evba, ọnii ọre wẹ I gha la ye owa rre nẹ, ọ gha mu la wẹ re. Ẹ ọ si ẹre ne uwa mwẹ ma na gbe uẹ, ọ gha mu la wẹ re. Ukhu mẹ ye owa ọdọ rre nẹ nian. Wọ khu ebo. Ivbabọ ghi she. Ukhu mẹ nẹ nian. Wa miẹn kena gbe ovbi ogue yi. Akhẹ. Ẹdiguẹ ne ovbi iye mwẹ, Ẹdiguẹ, Ẹdiguẹ, a biẹ wẹ na mẹ Ẹdiguẹ. Lahọ, ọtẹn mwẹ ne nonsense. E Black, wẹ ne sọgbọsọgbọ, lahọ, igbinna na, irẹn ne u wi obọ vbọ, wi obọ vbọ. Ẹ ma ne u na lele ọtẹn ima ne ọdiọn gbinna. Agbọn vbe ivbi ẹfẹfẹ iran wẹ ghe ya ghe vbe ọ rre ovbi ọtẹn ne ọdiọn. Ẹ ma nian, ughe nian, ọ ma wẹ irẹn rhie igho ne ima vbe uwẹ re. Ọ wẹ irẹn a gha ne ima vbe, de ne I na lele ẹre khọn vbọ? Gie obọ eva gbalu nuẹ, u gie ekhue a muẹn. Gie ekhue a muẹn. Ne u na guọghọ jellyfish, vbe na mu ye fridge. Unu ukpe vbene a ya ya diẹn wẹ. Unu ukpe vbene a ya ya diẹn mwẹ, ne u khian na sẹtin si mwẹ oseghe ne egbe uẹ. Ọmwa ma mu emwi na ye igho ne ọ ma emwi ne baba ya khuan ye bank, ọ wẹ irẹn khian rre 60%. 60%. Ẹ try e, dead body go surplus. Ọ ma wa la, I try e. A rhie agba rhie emwi, vbene a ye, ẹ rhie 60% vbe eke ni ye. Rhunmwuda ma sẹ uki eva, uki eha ne ọ ya diẹn mwẹ. Ẹ try e. Ẹ o, igbinna na, ọkpa na ghi la ẹvbo. Ọkpa na ghi la ẹvbo. Ẹ? Ọkpa la ẹ ma sẹ. Ọkpa la ẹ ma sẹ, I wa rẹn wẹ ọmwa wu ye matter nẹ nẹ. Ọmwa wu ye matter na nẹ. Ọkpa wu ọ ma sẹ. I kue. I kue. Edugie, wa do gbe iye wa, ọ iye tu wa. Ẹ o, ghe ne ọ guan o, wẹ mẹ wẹ te iye wa vbe ọzọ ne egbe ẹre. Iye bẹghe, iye, ọhọ ọmwa ne ọ smell vbe face wẹ a. Iye dey smile, that woman wey see for there, ọ smell ya. Gie ekhue a muẹn. Igho ni almost gba. A rhie agbọn rhie emwi ikue. Ghẹ ne uwẹ ko khama wẹ, a i miẹn ọtiẹn vbe igho. There is no brother in money. A wa shape, a wa wegbe, u ma na wegbe wọ rẹn. U ma na sẹtin sinmwi oseghe ne egbe uẹ. Mẹ a sẹtin sinmwi oseghe ne egbe mwẹ. Ah, for where? As una don invite my trouble for this house now. Owa na, eh? Owa tọn. Oh, iye. Wẹ na mu ima ta imẹ kpa, u na tama ọkaegbe uwa. Ọkaegbe ne ọ ma miẹn wẹ khẹ lele rre vbe iye ni, ọ na do tie imẹ. Ọ na do a nẹ mẹ wẹ, vbe imẹ wẹ ima han ghe property ọghe erha mwẹ. Mẹ ni heir apparent to my father property. Ọkaegbe na do a nẹ mẹ. Ye wẹ na mu iyinmwẹ bu ẹre. Ọ wa ma, ọ wa ma, so you be say you don't want this trouble now. Mẹ wa rhie ne uwa, ẹko wa vun, ẹko wa vun wa. That battle na don draw, so okuo wa wa si na. Okuo ni ọ de yu o. Ọ de ọkaegbe uhunmwu. Ọlọghọ ma. Ye ma not talk to you o. Ẹgu, ẹgu, ẹgu. Anybody na ta wẹ vbene iwe na gha, igho na na. Ọ na wẹ ẹko na gha igho na vbe ọni, okuo ni vbe de yọ uhunmwu. Okuo ni ọ de yu. Ọ ya de yọ ọmwa ni uhunmwu. Dọlọghọ ma ne ọ la wẹ egbe na. Igho ne u ma khuan, wa si ẹmwẹ yu wẹ egbe na. Wẹ ha mọ ye. Ye. Igho si ẹmwẹ yu wẹ egbe na. I tama wẹ nẹ. I tama wẹ nẹ, ẹdẹ ne a dẹ egbe miẹn wẹ any member of my father family, ọ na egbe do tie mwẹ concerning vbe igho na wẹ, vbe ima hẹ gha igho na ẹ. Hey! Hey! Ẹdẹ ne a dẹ owa na I gha rre ẹ. I ye obọ ya hin owa na ẹ. Erhunmwu owa na ya ivbo, I mu fua. Unu te gha obọ. Hey! A te wi ma wa miẹn ọẹn. Erriọ ọmọ ya gbe. Yo, wa khẹ mwẹ. Egbe, wa miẹn egbe. If I dip am for your eye, you go see. I gha bọ la wẹ egbe a. Ọmọ dan gia biẹ gia gbua. I wa vbe ghe ọvbokhan dan na o. Mọ biẹ ọmwẹmwẹ na na. Hey! Eh? Ẹvbo ọmwa, ọ wa mẹ te wi mọ na na. Oh, I ma i yayi. Ẹvbo ọmwa wa mẹ te khu imẹ ladian vbe owa iyẹn vbene a khu azẹn vbe egbe. Ẹvbo ọmwa wa mẹ te wi mọ nọ na na. Eh? Ọ gha obọ tama imẹ. Ọ gha ya fi ọ, I wẹ ne ọ dẹ egbe ke iran ni. Ẹ o, ẹvbo ọmwa, ọ ma, a yo a ye umọdia obọ ne ọ yan ẹre dee. Vbe ọ na gue na ẹre dee? Vbe ọ na gue na ẹre dee? Ọ mẹ sunu nẹ. Vbene I gu wẹ guan sẹ, u sẹ, u ma rrie. Ẹn, ọmwa ne rere mu ohu, ohu na muẹn, ẹmwẹ evbare ne iran ke werriegbe. Ọ ma wẹ emwi ne ọ rrọọ nẹ, ẹ danmwẹ ọmwa. Wẹ wa ta lẹ ẹmwẹ ne ọ rre uwẹ unu. Ẹvbo ọmwa ni mẹ, ẹvbo ọmwa ni mẹ, ọ gualọ mwẹ rre, ọ gualọ mwẹ rre, vbene ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ sẹ. Ẹhun la ne egbe ni sẹ i rrọọ, emwi ne egbe rhie obọ yi nẹ, evba kha i rrọọ. Dẹgbẹ nọ ni khin, ẹgbẹ mẹ rẹn mwẹ a, ẹvbo ọmwa rẹn mwẹ, ọ gualọ mwẹ rre. Ne egbe ọta ni, ọ ma gualọ rẹ khian ma. Ẹ o, I ma understand. Uvbi a ye hẹ. Uwẹ ho ne igho ni kẹkẹ ye bank nẹ a, tu ho ne bank manager, ighe rhie ima ya ru business nẹ, ọ ke ya rhie nene igho ladian. Vbọ fi uwẹ gbe nẹ? Ẹ o, mẹ ma understand. Imẹ take order from uwẹ vbe owa na. As heir apparent to this family. Ẹghẹ ne orhiọn mwẹ khama wẹ iran mu igho ni ladian vbe bank, ẹ iran vuẹ mu ladian. No. Ah, orhiọn vbene uwa ma wẹ rẹn wẹ, wẹ abide to my terms and condition na. Igho ni ọ ba rre bank, uwẹ si ọ ye. Egbe vbe khọ evba. Ne u na parent vbene a ye. Uwẹ mwẹ hidden agenda. Ẹ o. Ah, uwẹ ye egbe ke emwi wẹ, enini, ọ i sẹ wẹ obọ nẹ, u ke a rrie bank, u ke ya mu nene igho ladian. Mẹ mwẹ hidden agenda. Sokpan vbene uwẹ na kha na wẹ, egbegbe ti gbe nọ ghẹ, my terms and condition, wa uwa abide to ẹre, wa i zẹ egbe. Ọ ma de sẹ ma mu igho ni ladian. So? Wa gha mu egbe ne uwa ya abide to my rules and regulations. Ẹhẹn. Igho ni, a i gha re. Vbene uwa wu uwa na kue ni, ẹghẹ ne ọ ke imẹ orhiọn rre. Ẹ mẹ ya mu igho ni. Vbene a ye. The rules and regulation nọ ni hin. The rules and regulation nọ ni hin vbene a ye. Kue wẹ ko hama ovbi ẹghẹ kherhe ẹ i rhie nuẹn. U ma na mu igho ni ladian. U ma na mu igho ni ladian vbene a ye. Ya hama wẹ wẹ, ẹ i vbe na tie baba, ẹ rhie a tie iye. Owa na, ẹ gu ima vbe wẹ. Rhunmwuda ẹ gu ikpe, ẹ gu okhuo ẹ. I hama wẹ nẹ. Ẹ gu ikpe, ẹ gu okhuo ẹ. I hama wẹ nẹ. A na ovbi ẹ gha. A o vbe rrọọ wẹ egbe. Ọ gha ghe san. A o vbe rrọọ wẹ egbe. A wẹ ni filẹ, egilẹ ni, a wẹ gilẹ ovbi ladian zumwẹ ju ẹ. A wẹ gilẹ wẹ fi ọdẹ mẹ zumwẹ ju ẹ. You never see anything. Gba, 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 igho ne ọ ma khuan na, wọ khama mwẹ. I'm the heir apparent to this family. Ẹghẹ ne I te wu igho ni, a khian mu ladian, a khian mu ladian. Ọkọ mwẹ ọkọ rre ya vuẹ mu rre, I vu igho ni mu rre. Vbene I wẹ na gha gha vbe ọni, mẹ ọ rhie 60. Ukhu erha mwẹ mẹ ọ khẹke ne ọ rriọe. Ẹghẹ ne erha mwẹ na gha gbẹn, erha mwẹ 30%, mẹ 30%. Vbene erha mwẹ wu na nian, everything. Ukhu ẹre ni rriọe. I go put salt for that your eye. Vbe ọlọghọ na, gba tama ẹvbo wẹ vbene iran gha go emwa na. Make you wait for me. Mẹ ọdiọn owa na, ukhu erha mwẹ mẹ ọ rriọe. Emwi ne ọ sikẹ kere ọ sẹ erha mwẹ egbe, mẹ ọ ghi sẹ egbe na. Ya sẹ egbe bride price na vbe pay ye uwa uhunmwu, mẹ ọ ye vbe rriọe, mẹ a pay ẹre na. Nonsense. Ikunọ, ikunọ, ikunọ. Evba ọmwa wa, ọ wa fi iyeke egbe mwẹ vberrian na. Evba ọmwa mẹ, ne imẹ wa ya la ye owa ẹre ne ọ wa ya hu mwẹ fua. Ọ mẹ i de egbe do ne ẹmwẹ mwẹ vbe owa na. Ọ ma ghi rre, te evba ọmwa i wa mianmian mwẹ. Levba vbe sẹ evba, evba ọmwa wa rhie okhuo ọvbehe ye owa. I ma gu wẹ guan vbe ẹghẹ nii. U ma rrie, I gha gu wẹ guan. Uwẹ gu wẹ ban. Iye. Ọ bun gbe itian o. Ovbi iye mwẹ, la wowo, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, rhunmwuda ọ keke ne okhuo a ye oyan okpia, ọ keke ne ọ ye oyan, a ma na ye oyan okpia, irẹn wẹ ẹmwẹ ọmwa, eni ya ya danmwẹ iran. Ọ si eni na ye oyan, I ma rẹn wẹ ọ sẹ gha bọ vberrian na. Ghe vbe u yo khian vbene. I ma rẹn wẹ ọ sẹ gha bọ. Vbene ọ ye na nian la wowo, ọ te ye mwẹ wẹ ne u deba mwẹ, ne a gba ya rinmwian ẹvbo ọmwa. Miẹn. Iwua ne ọ vọkan de iguẹ, iwua ne efa rhuan, ẹ i mu efa ne ọ mu ọtiẹn khian rhuan. Iwua ne mwẹ, iwua mẹ mwẹ. Ẹ o, vbe imẹ gha gu wẹ guan, u ma wu wẹ ọmọ sẹsẹ vbe agbọn, u ma wa miẹn ọmwa vbe wẹ vbe agbọn na. Vbe evba fi la nẹ na, vbe ọ rhie okhuo ọvbehe nẹ, okhuo ọvbehe a mwa nẹ nẹ, ebọn wẹ imẹ vbe uwẹ ya rinmwian. God forbid. Ẹ i mẹ mwẹ. Ọnian, egbe ọnrẹn ọ ye ghe mwa o. Ẹvbo ọmwa wẹ mwẹ mwẹ, ẹ na ta na, egbe ọ ye ghe mwa o. Vbe ọ rre owa nọ ghe? Vbe ọ rre owa na mẹ miẹn ẹdẹ ne ọ ye ghe? Ẹvbo ọmwa wa fu imẹ obọ dee na. Ẹvbo ọmwa wa kpasẹ mwẹ iran, ẹvbo ọmwa, ẹvbo ọmwa. Mẹ gbuẹ. Vbe a khian ru nẹ, vbe a khian ke suẹn do. Zozo la gha gbọn. Egbe ọ gha miẹn okpia vbe nọ, nu mẹ ke na vbe aro vbene u ya ru owẹ wẹ ọmwa. Wa i miẹn okpia vbe. Zozo la gha gbọn. Iya, ẹ mẹ na tama uwẹ na, zozo la gha gbọn. Ẹ ke miẹn ovbi iye ne ọ gu ọmwa guan na, zozo la gha gbọn. Ẹn, u zozo la gha gbọn, u ya gualọ ọmwa vbe. Wẹ ọkpa jare, wẹ ọmọ sẹsẹ. Wa lele yan vbe ẹghẹ, u na wu gha miẹn ọmwa vbe wẹ. A wa zẹgiẹ, isabata lọ, wa zẹgiẹ, wa zẹgiẹ. Wa rrie. I ma rrie bank. Ya wa ko wa ta na. Iye, u wa rrie? E bank ma rrie. E bank. Ẹ, wẹ na wa mu ẹgẹ a gbinna khian. Ẹkpo ne ọ ma digba gbe ye. Ọ ma gba gbe. Emwa na ma mu ima yi. Wẹ ko wu igho, igho nọkhua nọ. Emwa na ya mu ẹre yi nẹ, emwa ni ma vbe ya dẹ ẹkpo vbe Ẹdo vbe odọ, a wẹ ẹkpo ma gbe. Iran wẹ sunu ta sunu ọvbe. Ọ ghi igho nọ rrọọ, ya yi vbene I ta rre wẹ ne a ya gha, a ya gha ẹre o. Igbe na gha igho ni. Ọ ma, sister. Ọ ma vbe na ye, iran wẹ 4 o'clock e bank ya close. Gi ma rere a khian, ma miẹn na mi ghi ma. Sokpan wa kue yọ. Ma kue yọ, sokpan igho sẹ mwẹ obọ. Sister, na khin na. Ma kue yọ. Okuo si mwẹ kia, ẹ ghi ligbi de vbọ na. Ẹhẹn. Wa gia hẹn. Sokpan igho mwẹ sẹ mwẹ obọ. Sister, rhunmwuda igho kherhe ne uwa ya mu, uwa ya na wa kun khian. Eh? Ọni igho nọ ne uwa khian ya mu. Oko mwẹ, wẹ rhie Panadol ya fi erhunmwu wẹ, vbe I kan wẹ ka mẹ. Wẹ i tọn mwẹ yi. Money for hand. Wa rrie. Vbọ hin, vbọ hin, vbọ sunu da wẹ? Eni mẹ ọkpọ gbe ma ya mu igho vbe bank. Ba mwẹ igho. Ewu di igho. Wa fi owa ya, wa ya fi ye eva. Ẹ ne uwa vbe ye igbinna ke odọ rre o. Rhunmwuda igbirigbi na na miẹn uwa. Iye, sister, vbọ khin? Here, Ghana must go empty. Emiẹtẹ mwẹ dekẹ, wẹ na tie emiẹtẹ mwẹ dekẹ. Ma miẹn oyi gha ikpa ya rra vbe ugbo vbe dekẹ. A gha i muẹn ikpa tẹ ye ẹro. Ẹ i ma ye na. Ọ emiẹtẹ mwẹ ne ọ rhuan ma ke bank rre. Iye gu mwẹ guan, de emiẹtẹ mwẹ nọ khin, wẹ go straight to the point. Ah, emiẹtẹ mwẹ, emiẹtẹ mwẹ, wa tẹ mwẹ, mwẹ nọ khin, hit the point. Igho vbo? Igho ne ima ya mu. Baba, ẹ mwẹ igho vbe bank. 90 kan te baba. Vbe ima de ma na miẹn ọse baba vbe odẹ, ọ na i gha khama ima wẹẹ, otọ baba ne iran te mu mask yi, wẹ iran na do wẹ sẹ ọviọ, iran i ghẹ ẹre, wẹ otọ baba khian sẹtin mu mask, iran ma ghi mu mask yi evba. You don't mean it. Ema na ya zozo vbe bank, ema na wa gbele egbe ima wa ke de ra dee. Jesu. Eh? You are not serious. Oghe nọ, tama mwẹ ghe oghe nọ, wẹ igho rrọọ. Iran wẹ otọ baba ma sẹtin mu mask, wẹ ọ ma wẹ egbe sẹ. Ne ọ ghi di mẹ sẹ, ọ i ti mẹ wa lo wa ya gbe na khọ ba vbe ne igho na. Ekrin mẹ ne imẹ lo mẹ do, mẹ dẹlẹ kun. Sister. Mẹ na wẹ wa mu igho ke bank mẹ na ya sa. Imẹ ghi dẹlẹ ya kun. Hey! Vbene a ya sa ni ma. Iye, iye, iye mi. Uni wa i miẹn mu rre na nian. Ọkpọlọ gbe. Owo bẹ o. Uwẹ ni igho ne ọ rre account baba. 1,285 naira 3 kobo. Ọ rre account baba. Iran ma vbe rhie ne ima o. Iran ma rhie ne ima, iran wẹ igho ni, ẹ baba ya open account, wẹ iran hẹn sẹtin rhie ne ima. Igho biẹ ye na. Sister, igbogbo kiwe. Ọgbẹ nọkhua. Eje, eje, eje. Osanobua. A ghi khian na ẹna. Eh? A ghi vbe khian na ẹna. Wọ mẹ o. 4,000 naira ni ma ya la moto. I ya mọmọ vbe obọ sẹ mwẹ. Ije. I ya mọmọ vbe obọ sẹ mwẹ. Ibo mu fẹ rrie owo, ya na mi igho. Ah, ne ọ i wa di mẹ vbe uyọn wẹ. Okay, e baba rẹn wẹ, ọtiẹn ma mwẹ ma ni ọsẹ, ọ ma wẹ egbe sẹ ne ọ ya mu mask. E baba ma khama ima, ọ na wa wu vberriọ, ọ na si ima ẹre ne ima gbinna rrie agbo a. Baba ma, e baba je school a, ẹ ọ ne ya họn. Ọnii ọkpa wa miẹn a. Hai! Ọna ne imẹ gha ta vbe ẹdọ. Ọna ne imẹ gha ta. Eh? Ọkọ igbinna, igbiọ, ke igbia, de tọkpa igbegbe wa, uwa yi khian ẹna. Na, ne ima ye na ni ọ ma gbe uwẹ egbe. A i vbe do na ẹna. A mu ekia ba ẹfe, ekia ku ẹfe kua. A i vbe do na ẹna, u dẹghe nian, u dẹghe, a uwa mẹ suẹn ni, wa na gbinna, de tọkpa uwa igbegbe wa o. De tọkpa uwa igbelegbe wa o. Eh? Ọni ma sẹ na nian, a i ta wẹ egbe, emwi egbọnmwa egbe na, wẹ egbe do arọ gbe yan ma ba ẹre. Ni ma ye na ma gbe uwẹ egbe. Uwẹ na console ima. Wa ye talọ yan ima. Wa ye talọ yan nọ khọrọ wo ya ni gbe. Wa ghi wọ na ẹna ye. Ẹ nọ gu mwẹ zio vbene a miẹn 4,000 rhie gi iran ẹ. Gie aro vbiẹ mwẹ.